פיין. אונז גיימיר אנהייבן די הגדה, און איך האב גרויסע pressure פון די הגדה, איך וועל זאגן די אמת, ווייל ס'דא אזויפיל הגדות, איז דא אזויפיל זאכן וואס וואס די שטייט אין חזל, אין די מפרשים, די ראשונים, די אחרונים, די רעביס, יעדע איד ביי זיך אינדערהיים, און אלץ איז אמת. פסח ביינאכט איז אלעס אמת אויך. איך מיין עס, איך מיין עס באמת, ס'איז טאקע אמת. איך האב באלד מסביר זיין פארוואס. so, די שאלה איז וואס אונזער agenda איז דא מיט די שיעור. so מ'גייט טון אזוי. hopefully וועט מען האבן אפאר שיעורים. היינט וויל איך געבן א sketch בערך וואס די הגדה איז, ווי אזוי אונז גיימער אדורך גיין די הגדה, און נאכדעם, איך וויל זייער שטארק האבן אפאר שיעורים וואס מען וועט אריין zoom ען אויף פארשידענע סוגיות, פארשידענע נושאים, אבער יעצט יעצט גיימער גיין א overall blueprint פון די הגדה, דאס איז די agenda היינט. יעצט, ס'דא עפעס זייער וויכטיג צו וויסן, דאס איז אז ס'דא אזויפיל דרשות אויף די הגדה, אזויפיל קשיות, איך זאג פאר מיינע קינדער פסח ביינאכט, יעדע קשיא איז א גוטע קשיא, יעדער זאל פרעגן, האסט א קשיא? פרעג, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, שאלה, א קשיא, עפעס באדערט דיך, זאג עס, ברענג עס ארויף, שיע, שטערסט מיך דארט, איז דא אפאר וואכן א יאר, מ'דארף קענען זען, איז, so בעצם פאר קינדער, יעדע שאלה איז legitimate, פאר adults, so ס'באדערט מיך אביסל אז איך מיין מ'פרעגט אסאך שאלות, אסאך פון זיי, I don't know, איך פיל מ'פרעגט אביסל די wrong שאלות. אבער ס'איז דא גוטע שאלות וואס יעדער פרעגט, און זיי deserve ן גוטע תירוצים. יעצט וואס איך מיין צו זאגן גוטע תירוצים איז, און דאס גייט זיין אונזער מהלך, איז אזוי, איך ווייס אז איך בין אביסל פארלוירן אבער מען דארף מאכן סדר. ס'דא, אמאל איינער פרעגט דיך א שאלה, יא, די קינד אדער אין די הגדה עפעס באדערט דיך, און דו באקומסט א תירוץ, דו זעסט א תירוץ, א תורה'לע, א רמז, א שיינע שטיקל תורה, דאס איז גוט און ס'איז פיין, ס'איז א גוטע זאך. אונז גייען נישט אהין גיין, איך וויל focus ן ערשט אויף פשט, ווייל איך מיין אז איינמאל מען קען די פשט, דעמאלטס האט מען א foundation, און נאכדעם אויף דעם קען מען דרש'נען ווייטער. און again, די מטרה פון די ליל הסדר איז צו דרש'נען, און איך גיי מער אריינגיין אין דעם, אבער מען דארף קענען די פשט. כ'וועל מסביר זיין למשל ווי דאס קומט ארויס. די ערשטע זאך וואס שטייט אין די הגדה, וואס איז די ערשטע זאך וואס שטייט אין די הגדה? קדש, קדש ורחץ כרפס, ירחץ מגיד רחצה יעצט איז דא א שאלה, פארוואס איז ורחץ ורחץ און רחצה איז רחצה? פארוואס נישט פארקערט? זיי שטיל. פארוואס נישט פארקערט? פארוואס איז נישט רחצה ורחץ און ורחץ רחצה? זיי ביידע זאגן די זעלבע זאך, מען וואשט די הענט, right? זייער גוט, so דאס איז איין, יעצט אזוי, דאס איז נישט קיין נארישע שאלה, ס'איז דא, יעדע צווייטע הגדה האט א תורה אויף דעם, און ס'שטייט אין די פוסקים, למשל איך וועל דיר געבן א דוגמא, שטייט אין די פוסקים אז די רחצה, איז דא א חילוק צווישן די רחצה וואס דאס איז מדינא דארף מען וואשן הענט לעיכובא, מיט אלע הלכות וואס זענען מעכב ביי נטילת ידיים, ס'איז דא פינף הלכות וואס זענען מעכב ביי נטילת ידיים, און דאס איז נאר נוהג ביי נטילת ידיים פאר המוציא, און דאס איז נישט נוהג ביי נטילת ידיים פאר כרפס. און וועגן דעם רחצה איז מיט א היי, ווייל די היי איז מרמז אויף די. אסאך הגדות האבן די תורה. ס'איז א שיינע תורה. די אמת'ע תירוץ איז, ווייל ס'גראמט. קדש ורחץ כרפס ירחץ, מגיד רחצה מוציא מצה, מרור קרח שולחן עורך, צפון בירך על נרצה. ס'איז א גראם. so, מ'דארף, מ'דארף קענען די פשט. יעצט, איינמאל דו ווייסט פארוואס, יעצט קען מען שוין אנהייבן דרש'ענען און זאגן א שיינע רמז, ווייל ס'איז טאקע א שיינע רמז. ס'איז נישט נישט א גוטע רמז, ס'איז א שיינע רמז. נאר, דו דארפסט וויסן וואס, דו דארפסט וויסן די פשט. ס'איז א גראם, ס'איז א ניגון. ס'איז נישט קיין פיוט וואס מ'זאגט אין די יוצר, ס'איז א ניגון. דאס איז א אלטע אלטע ניגון. וועמענס ניגון ס'איז? ס'קומט לכאורה פון איינע פון די בעלי תוס'. פשטות, אזוי גאר, לכאורה איז איינע פון די בעלי תוס'. יעצט by the way די סימנים פון די סדר האבן אסאך בעלי תוס' געשריבן, פארשידענע אנדערע סימנים, ס'איז דא זייער אינטערעסאנטע סימנים, ס'איז דא פארשידענע הגדות וואס האבן געדרוקט אנדערע סימנים, פון מהר"ם ראטנבערג איז דא א סימן, די אלע סימנים וואס זאגן דאך אלע זאכן וועגן די סדר, ס'איז דא זייער זייער שיינע סימנים, ס'איז כדאי, בכלל, איך זאג ס'איז כדאי, מ'דארף זיך צוגרייטן, פשוט מ'דארף קענען די הגדה, מ'דארף זיך צוגרייטן. איך ענקארעדזש אז די שיעור אויב איינער האט די יכולת זאל אריין קוקן צוזאמען פאלאוען מיט די הגדה, אזוי פארשטיין פשוט וואס אונז רעד מיר, אבער מ'דארף זיך צוגרייטן, און מ'גרייט זיך ס'דא אזויפיל גוטע גוטע הגדות היינט, און ס'איז דא ס'איז דא כל מיני באמת פיינע זייער זייער גוטע הגדות, ס'איז דא הגדות פון די ראשונים, ס'איז דא הגדות פון אחרונים, פון די חסידישע רעבעס, אלעס איז גוטע גוטע הגדות, און אויב מ'גרייט זיך צו ווייסט מען וואס מ'טוט, ווייל מ'דארף פארשטיין, די די פאנקשען פון די סדר איז למען אז דו דארפסט איבערגעבן דיין דזשאב פסח ביינאכט אלס א טאטע איז למען תספר באזני בנך ובן בנך, דאס איז דיין דזשאב, יעצט ס'איז דא א געוויסע פרעשור וואס מענטשן האבן פאר דעם אז מ'דארף יא דו גייסט פירן א סדר און מ'נעמט לחץ, פארשטייט זיך דער לחץ איז נישט גוט פאר קיינעם און מ'זאל טשילן, מ'זאל זיך בארואיגן, אבער עפעס א הכנה דארף מען מאכן, פשוט זאלסט וויסן וואס דו זאגסט, וואס דו גייסט רעדן, וואס איז וויכטיג צו סטרעסן, וואס וועלכע חלקים פון אויב מ'גייט יאגן, דארף מען פארדעם מאכן א חשבון, אויב דו ווייסט אז דו גייסט דארפן יאגן, וועלכע פארט פון די הגדה זאלסטו יאגן, און וועיר שוד יו ספענד מאר טיים, דאס איז א בעיסיק זאך, ווייל אנשטאטס דו זאלסט אנהייבן יאגן ערגעץ צו דאס און דו האסט געספענדט א שעה צייט אויף אויף כ'ווייס אויף יא, סאו סאו ס'דא למשל יחץ, וועלכע האלב איז גרעסער, איז זייער וויכטיג, סאו דאס טאר מען נישט סקיפן, ווייל דאס איז דאס איז בעיסיקס, יא מ'קען נישט, וועלכע ס'איז א פאנדאמענטל פארט פון די סדר, און ביי די וועי אין לך א זאך וואס אינוואלווד די קינדער אזוי ווי וועלכע האלב איז גרעסער פון די מצה, סאו דאס איז נישט א זאך וואס מ'טאר סקיפן, אבער איז דא געוויסע חלקים פון די הגדה וואס מ'דארף, וואס דו דארפסט וויסן אויב דו גייסט נישט האבן קיין צייט צו עלאבערעיטן אויף יעדע זאך, און דו זאלסט נישט, ספעשעלי איינער וואס האט קליינע קינדער זאל זיכער נישט, איז דארפסטו וויסן ווי מ'דארף משקיע זיין, וואס פיין, סאו יעצט לאמיר געבן א דאס. נאך א זאך וואס איך וויל בתור הקדמה צו די הקדמה איז, אה, תורות אין חדר איז זייער וויכטיג, טאקע וויכטיג ווייל דאס אינגעידזשט די קינדער, און וואס אונז האמיר גע, מיין טאטע האט געטון ביי אונז אינדערהיים, איז יעדע קינד האט געקענט טשוזן פאר וואטעווער, די מ, לאמיר זאגן צוויי, א תורה, און די רעסט האט מען געזאגט ביי שלחן עורך. סאו דו קענסט פיקן צוויי תורות, דיינע בעסטע צוויי תורות זאלסט גוט קענען, און דאס האסטו געזאגט. איך וועל קיינמאל נישט פארגעסן א תורה וואס איך האב געזאגט. איך בין געווען מיין איך, איך נישט איך מיין, איך געדענק, איך בין אין כיתה ג', איך בין אין סאטמארע חדר, און איך האב געזאגט, ס'איז געווען ביי הא לחמא עניא, און איך האב געזאגט, פארוואס שטייט השתא הכא לשנה הבאה בארעא דישראל, השתא עבדי לשנה הבאה בני חורין? וואס איז די דאפלטע? דאס איז דאך די זעלבע זאך, נאר ווייל מען קען זיין אין ארץ ישראל און נאך אלץ זיין אין גלות. פיין, א שיינע תורה. און איך געדענק מיין טאטע האט אזוי געלאכט, טאטע געפרעגט ווער זאגט עס, קיצור איך קוק קוים ליינען איך ווייס נישט, איך זאג מהר"י ט"ב, איך געדענק נאך עד היום ווי מיין טאטע האט אזוי געלאכט דעמאלטס, עניוועי, איז ניין, איטס א ביוטיפול מעמארי. פיין, גיימער, עניוועי, סאו מ'דארף פאוקעסן. נאך איין זאך וואס איך וויל זאגן איז אז איך גיי מאכן כל מיני הנחות אין הלכה און הגדה, ס'איז נישט מחייב קיין איין מענטש אין די וועלט אפילו מיך אויך נישט, און עסק יור לאקעל ראביי. סאו, ווייל ס'איז דא סוגיות וואס מ'דארף אדורכטון, ס'איז דא שאלות וואס מ'דארף פרעגן, און און יא, דאנט טריי איט עט האום, ס'איז דא זאכן וואס וואס מ'דארף, איך זאג גארנישט בתור מחייב, אפילו די פשטים וואס מ'גייט רעדן אין די הגדה, ס'איז נישט מחייב, אויף יעדע פשט וואס איך גיי זאגן, איז דא דרייסיג אנדערע לעדזשיטימעט גוטע פשטים. איך זאג וואס איז מתיישב ביי מיך על הלב, און טעיק איט פראם דעיר. יעצט פון אנהייב פון די סדר, עגעין, קדש איז קידוש, ורחץ איז א הכנה פאר כרפס, וואס איז כרפס? כרפס איז מ. פארוואס עסט מען כרפס? אה. אה, איז די יא, יעצט די שאלה איז דא, דא, ניין, סאו די שאלה איז פארוואס עסט מען, פארוואס עסט מען כרפס? סאו, ווער פרעגט די שאלה? די קינד ביי די מה נשתנה פרעגט די שאלה. יא, בעיסיקלי דאס איז די שאלה וואס ער פרעגט. וואס איז די תירוץ פאר די קינד'ס שאלה פארוואס עסט מען כרפס? אה, דאס איז א גרויסע פראבלעם. פארוואס, ווען די קינד פרעגט פארוואס מען עסט כרפס, וואס איז די תירוץ? ניין, דאס איז סתם א גוטע עצה. און ביי די וועי, דאס איז א גוטע הערה וואס איך זאג בתור נישט רב, אין פלא יועץ שטייט, און ס'איז א עצה טובה, ער זאגט אז מ'זאל טרינקן א קאווע נאך קידוש, אזוי שטייט אין פלא יועץ, מ'זאל טרינקן א קאווע נאך קידוש און מ'זאל עסן עפעס, אזוי זאל מען קענען זיין רואיג די גאנצע סדר. יעצט איך טו עס ביי כרפס, אבער מ'קען עס טון ביי כרפס, מ'קען עסן דעמאלטס, אבער אין בעלז איז דאך דא כידוע גרויסע כזיתים ביי פחות מכזית ביי כרפס, און אזוי בין איך נוהג, איך געב מיינע קינדער ריזיגע פחות מכזיתים ביי כרפס. אבער אויף ווי גרויס א כזית איז נאך א שאלה וואס אונז גיימיר נישט אריין. פאר קינדער, איך ווייס נישט, איך קען נישט, איך וויל נישט אריין נישט אין כזית'ן נישט אין רביעית'ן. ס'א מחלוקת ראשונים צו מ'זאל עסן okay, לאמיר גיין, רבותי אונז גיימיר דא פארקריכן. קדש איז אזוי, כרפס, אונז דארף מען focus ן א מינוט, פארוואס עסט מען כרפס? אין גמרא שטייט מ'עסט כרפס כדי שישאלו התינוקות, דאס מיינט בעצם אז ווען די קינד פרעגט פארוואס מ'עסט כרפס, איז נישטא קיין תירוץ, ווייל בעצם איך האב נאר געגעסן כרפס זאלסט מיך פרעגן, אויב דו האסט געפרעגט, איך האב נישט קיין תירוץ. דאס איז number one. Number two, איך גיי נעמען די שאלה מער עקסטרעם, וואס איז אויב די קינד פרעגט פארוואס מען עסט כרפס פאר מען האט געגעסן כרפס? דארפסט נאך עסן כרפס יעצט? אויב די גאנצע point פון כרפס איז געווען אז די קינד זאל פרעגן, און די קינד האט געפרעגט, איז די גאנצע כרפס, דארף מען בעצם שוין נישט עסן קיין כרפס. ניין, ניין, איך פרעג א ערנסטע שאלה, ווייל איך וויל ארויסברענגען. ניין, ניין, איז זאל מען אויסלאזן די שאלה. ער האט שוין געפרעגט די שאלה. ער פרעגט, א קינד זיצט ביי די סדר, ער פרעגט, טאטי, פארוואס עסט מען כרפס? איך פרעג דיך א שאלה, ווייל ער זעט מען גייט עסן כרפס. ניין, ס'זיצט כרפס אויף די סדר, פארוואס פרעגט ער מרור? מען האט נאכנישט געגעסן קיין מרור. יא, די ראשונים מוטשענען זיך מיט דעם, right? ווי ווייסט ער מען גייט עסן מרור? ער ווייסט אז ס'איז דא א דין אז דארף זיין מרור אויפן טיש ביים סדר. בשעה שיש מצה מרור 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 וכו'. איז ער זעהט די מרור פרעגט ער וואס מען גייט עסן מרור. יעצט אויב פאר די כרפס זעהט ער ווי איז דא כרפס און ער פרעגט טאטי פארוואס עסט מען כרפס? לאמיך האבן next איך וויל נישט next יאר וואס איך וויל next יאר זאל פרעגן די זעלבע שאלה? ניין ווייל ער זעהט עס אויפן טיש. אה מען לייגט עס סתם? וואס נאך האט מען געלייגט סתם אויף די טיש? ניין please באמת. Okay די אמת איז אונז דארף מען מען דארף focus ן, און אזוי ווי מען האט געזאגט, לייגטס אוועק ענק, איך האב, די פראבלעם איז אונז גיימער פארלוירען ווערן, איז וואס? Okay לאמיר focus ן, איז די הערסט וואס איך פרעג, so בעצם דאס איז נישט די ווארט אין כרפס, דאס איז נישט די ווארט אין כרפס, די ווארט אין כרפס איז, גיי איך זאגן אין א מינוט. Okay, לאמיר צוריק קומען צו פארוואס מען עסט כרפס. בפשטות, מען עסט כרפס כדי שישאלו התינוקות. און איך פרעג, אויב דער גאנצער point פון כרפס איז כדי שישאלו התינוקות, איז דא א גרויסע פראבלעם אין די מה נשתנה. ווייל דאס מיינט די קינד האט געפרעגט א שאלה וואס איך האב עכט נישט קיין תירוץ פאר. ער קומט, די קינד פרעגט פארוואס איך עס כרפס, ס'איז נישט דא קיין תירוץ. ס'איז נישט דא קיין תירוץ פאר די שאלה. די גאנצע, די גאנצע סיבה וואס איך עס כרפס זאלסט פרעגן, אויב דו האסט געפרעגט האב איך נישט קיין תירוץ. ניין ניין ניין, איך פרעג באמת, איך פרעג א ערנסטע שאלה. יעצט, וועגן דעם דארף מען מגדיר זיין כרפס אביסל אנדערש. איך וויל צוריק קומען לייג עס אויף די back burner. יחץ, וואס איז יחץ? יחץ איז ווייל ס'איז דא א דין, יעצט איז אזוי, מ'מאכט קידוש, נאך קידוש ברענגט מען די appetizer, okay? כרפס איז א appetizer, מ'ברענגט די appetizer, so דא דא א appetizer, און יעצט נעמט מען עס אוועק, און יעצט ברענגט מען בעצם די סעודה, מ'ברענגט אלע זאכן פון די סעודה, און ס'איז דא א דין אז די הגדה זאל געזאגט ווערן אויף א פרוסה. פארוואס? לחם עוני איז אדער מצד לחם שאונן עליו דברים הרבה אדער דרכו של עני בפרוסה. יא? So וועגן דעם צוברעכט מען די מצה. מען צוברעכט די מצה בעצם אז זאל זיין דא א קליינע פרוסה, די גרעסערע האלב לייגט מען אוועק, און מען גייט דא focus ן אויף די פרוסה. דאס איז די function פון יחץ. אויך אז מ'זאל זען וועלכע האלב איז גרעסער, און ס'איז א מנהג ישראל אז מ'זאל פראבירן מדקדק צו זיין אז ס'זאל זיין ווי מער נאנט אין size די צוויי האלבע פון די מצה. יעצט איז אזוי, איך מיין, איך מיין אז הא לחמא עניא באלאנגט, איך מיין אז דא דא א טעות אין אלע הגדות און דאס קאוזט problems. הא לחמא עניא באלאנגט נישט ביי מגיד. הא לחמא עניא באלאנגט ביי יחץ. יחץ, און יעצט אז מ'האט צובראכן די מצה, און מ'האט א צובראכענע מצה, זאגט מען, הא לחמא עניא אכלו אבותינו בארץ מצרים. That's it. יעצט הא לחמא עניא by the way שטייט נישט אין גמרא, ס'איז נישטא קיין שום מקור אינדרויסן פון די הגדה פון הא לחמא עניא. ס'איז זייער אינטערעסאנט ווי ס'איז אנגעקומען צו די הגדה, ס'איז דא פריערדיגע הגדות וואס האבן עס נישט, און איך וויל, איין מינוט, לאמיר, לאמיר, ס'איז נישט, אונז גיימיר באלד רעדן ווי די הגדה קומט פון, איך וויל פשוט דאס. פשוט מען רעדט פון יחץ. יחץ, די function פון יחץ איז צו האבן א פרוסה, און ממילא יעצט אז מען האט א פרוסה און אויף דעם גייט מען זאגן, איז זאגט מען נישט א חלק פון די הגדה, מען רעדט מיט די קינדער, מען זאגט אה, יעצט איך בין מסביר פאר די קינדער וואס איך האב געטון, איז דאס איז נישט קיין דין, ס'איז נישט קיין הגדה, וועגן דעם ס'איז נישט part פון די הגדה, ס'איז הא לחמא עניא אכלו אבותינו בארץ מצרים, דאס איז די לחמא עניא, by the way וועלכע עניא? ביידע פשטים, ממה נפשך, אדער עסטו זאגן ס'מיינט לחמא עניא. די לחם דאכלו אבותינו בארעא דמצרים ווען מ'איז געווען עבדים דרכו שלנו בפרוסה, אדער הא לחמא עניא שעונין עליו דברים הרבה, קען זיין דאכלו אבותינו בארעא דמצרים אויף די וועג ארויס פון מצרים. וואס ס'בעצם דא די איז וועגן ס'איז דא א בעצם'דיגע שאלה אין הא לחמא עניא. הא לחמא עניא דאכלו אבותינו בארעא דמצרים, די מצה וואס אונז עסן, די לחם עוני וואס אונז עסן, איז מצד די לחם עוני פון די עבדות, דרכו שלנו בפרוסה, אדער איז עס די מצה וואס מען האט געגעסן אויף די וועג ארויס פון מצרים בטרם שהספיק בצקם לחמץ. אין די תורה איז שוין דא די פראבלעם. אין די חומש איז שוין דא בעצם די פראבלעם. די פראבלעם איז אז זיי האבן עס נישט געגעסן אין מצרים. וואס? די מצה אויפן וועג ארויס א מצה מרור יאכלוהו. אוודאי מען האט עס געגעסן יענע נאכט. יענע נאכט אין מצרים איז געווען א מצוה? ניין. ס'איז געווען א מצוה בערב תאכלו מצות צו עסן יענע נאכט די קרבן פסח מצה מרור יאכלוהו. סאו מ'האט געגעסן אין פסח ביינאכט האט מען געגעסן אין מצרים, און בעצם די מצה וואס אונז עסן מיר איז, פארוואס עסט מען מצה? איך ווייס שוין נאך איינע פון די שאלות מה נשתנה, איך ווייס נאכנישט, אבער ס'דא, סאו, און איך זאג סך הכל אז ווען מ'גרייט יעצט אן די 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 הגדה, מגיד האט זיך נאכנישט אנגעגעהויבן, וויאזוי ווייס איך מגיד האט זיך נאכנישט אנגעהויבן? ווייל די הגדה דארף געזאגט ווערן אויף וויין. יעצט, און מ'האט נאכנישט געגאסן קיין וויין. סאו דאס איז א ראיה צו מיך בעצם אז הא לחמא עניא באלאנגט אין יחץ, ס'באלאנגט נישט אין מגיד. יעצט, הא לחמא עניא איז funny, ווייל ס'האט אפאר statements דארט וואס זענען אינטערסאנט. ס'דא א, הא לחמא עניא זעט אויס ווי ס'האט אפאר statements וואס יעדער איינס פאר זיך דארף מען פארשטיין. סאו, אזוי ווי איך האב געזאגט, הא לחמא עניא דאכלו אבותינו בארעא דמצרים איז יחץ. אדער, גראדע ווייל ס'איז דא געוויסע ראשונים וואס האבן נישט געטון יחץ, און זיי האבן געזאגט די הגדה, איך מיין די רמב"ם האט נישט געזאגט קיין יחץ, איז בסדר איז אן יחץ, מען ברענגט די, יעצט איז דא א דין אז מען דארף זאגן די הגדה, א מצה צום ר, יא בשעה שיש מצה מונחים לפניך, מען ברענגט די מצה צום טיש, איז זאגט מען, מען הייבט אויף די מצה, מען זאגט הא לחמא. יעצט, ס'איז דא א גאנצע ענין פון מגביהים את הקערה עוקרין את השולחן, וואס איז א חלק פון מגיד. וואס איז א הקדמה פאר מגיד על כל פנים, איך, לפי ווי איך זאג איז ביי הא לחמא עניא דארף מען נישט אויפהייבן די קערה, מען דארף אויפהייבן די מצה, מען האלט נאך די מצה פון יחץ יעצט איך בין מסכים קיינער זאגט נישט אזוי און whatever, איך זאג נאר וואס זעט מיך אויס פשט און און איך האב געטראפן ברוך השם, און די ראשונים זאגן שוין די פשט, סאו סאו פיין. איך צומיש ענק נאר מער אדער ס'איז slowly ווערט סדר? ס'איז נישט קיין חילוק, ווייל מ'דארף פארשטיין וואס מ'טוט דא. ניין ניין ניין, מ'דארף פארשטיין וואס מ'טוט דא. ניין ניין ניין, מ'דארף פארשטיין וואס מ'טוט. Again, אונז זעמיר דא. ניין ניין, ס'איז נפקא מינה, ניין, קיינער שטייט שטייט דארט מיט גרויסע ווערטער מגיד, ס'איז נפקא מינה. איך וויל פשוט, די שאלה איז ווי, וואס די function פון הא לחמא עניא איז. למשל, מ'גייט יעצט זאגן כל דכפין, אה, נאכדעם זאגט מען, כל דכפין ייתי וייכול, כל דצריך יצא ויפסח. ס'איז א שווערע statement. פאר וועם, צו וועם רעדט מען? איך האב נישט געהערט די תירוץ אויף דעם. איך ווייס נישט ווי די גאנצע שטיקל איז. כ'וועל זאגן די אמת. נישט השעה תאכל שנה הבאה בארץ ישראל. אין לי מושג וואס הא לחמא עניא איז. אונז גייען מיר רעדן דערפון. אונז האבן געהאט שוין א תורה אויף דעם. אבער הא לחמא עניא פון נאכדעם און ווייטער איז אביסל שווער. איז די שאלה איז, מ'רעדט אויף אראמיש. Okay, איך גיי דא מאכן א stop ווייל איך האב אויסגעלאזט אפאר fundamental זאכן. ווער האט געשריבן די הגדה? דאס איז א גוטע שאלה. קיינער ווייסט נישט. דאס איז די תירוץ. קיינער ווייסט נישט. ס'איז דא כל מיני השערות, כל מיני ראשונים און אחרונים וואס זאגן זאכן און יעדער איינער פרובירט צו ברענגען ראיות. בברירות איז זייער שווער צו וויסן ווער עס האט עס געשריבן. די אמת איז, די הגדה איז נישט געשריבן געווארן דורך איין מענטש. דאס איז גאנץ קלאר. די הגדה איז גע'עדיט געווארן דורכאויס לכאורה א לאנגע תקופה. און so ס'איז א bunch פון אנדערע ברייתות און משניות. So אונז גיימיר יעצט מאכן א stop פאר מ'גייט צו מה נשתנה, ווייל כדי צו קענען פארשטיין די general sketch פון וואס מ'רעדט, again לאמיר מאכן עושה שלום א מינוט. Okay? פסח אויף די נאכט איז דא א מצוה פון סיפור יציאת מצרים. ניין, זעסט כ'האב שוין נישט גוט אנגעהויבן. Cancel וואס כ'האב יעצט געזאגט. פסח ביינאכט איז דא א מצוה צו עסן א קרבן פסח. די קרבן פסח איז דא א מצוה צו עסן על מצות ומרורים. Right? ס'איז דא א מצוה צו עסן קרבן פסח מיט מצה און מרור. יעצט, ס'שטייט אין די פסוק והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. פיין, דאס מיינט אז בשעת מ'זיצט ביי די סדר בעבור זה, דרש'נען חז"ל, בעבור זה מיינט אז די מצוות, די מצוה פון סיפור יציאת מצרים, די מצוה פון והגדת לבנך איז נוהג נאר ווען ס'איז דא א זה, נאר ווען ס'איז דא א בעבור זה, נאר בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך, דעמאלטס איז מצוה סיפור יציאת מצרים, ווייל דו וואלסט געקענט מיינען, סיפור יציאת מצרים איז אייביג, יכול מראש חודש. יא, תלמוד לומר ביום ההוא. יא דאס איז די איין מינוט איין מינוט איך דארף יעצט focus ן, טו מיך א טובה די נעקסטע פאר מינוט לאמיך טראכטן, ווייל איך טראכט הויעך און דו גייסט מיך צומישן, איז די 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 סדר הדברים איז אז בעצם איז דא א מצוה ווי סיפור יציאת מצרים, די פסוק זאגט אזוי והיה כי ישאלך בנך מחר לאמר מה זאת, ווען איז דאס? ס'האט גארנישט מיט פסח ביינאכט, סאו ווען איז דא א מצוה להדיא פון סיפור יציאת מצרים? איינמאל א יאר, ווען? דרש'נען חזל, און ס'ווערט געברענגט אין די הגדה נאך שפעטער, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, יחל מראש חודש, יחל מראש חודש איז זייער א אמת'ע הוה אמינא, ווייל ווייל מהיכא ווען? עס שטייט אין די פסוק און פארוואס בא אל פרעה כי אני הכבדתי את לבו ולב עבדיו למען עשיתי למען תספר באזן לבנך ולבן בנך את אשר שלטתי במצרים, די פסוק זאגט, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו אז די סיבה פארוואס איך מאך א גרויסע מצב אין מצרים, די סיבה פארוואס איך מאך עשר מכות איז because I want it to be a good story. אזוי זאגט די אייבערשטער. די שאלה איז ווען דארף מען זאגן די מעשה? איז עס אמאל דא בכלל א מצוה צו זאגן די מעשה? ס'איז א גוטע שאלה. so מ'דארף וויסן ווען. so מ'ווייסט אז איין מאל א יאר לפחות, ס'קען זיין מער, דערמאן מיך באלד צו רעדן וועגן די אנדערע מאל, אבער לפחות איין מאל א יאר איז דא א מצוה צו פארציילן די מעשה יציאת מצרים, והגדת לבנך ביום ההוא, יחל מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא, ביום ההוא יום יום, תלמוד לומר בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך. פיין. יעצט, וואס מיינט, וואס איז די ווארט פון בשעה שיש מצה ומרור מונחים? און בעצם מ'קען אריינלייגן בשעה שיש פסח מצה ומרור מונחים לפניך. וואס איז די ווארט? די ווארט איז אז ס'דא א מצוה, ס'איז דא א מצוה פון קרבן פסח. און ס'איז דא א א א ס'איז דא א סעודה. און די סעודה, די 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 סעודה איז דא בעצם צו דינען די מעשה. דאס איז די ווארט דא. ס'איז דא א סעודה וואס די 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 סעודה פייערט זכר ליציאת מצרים. און די די function פון די סעודה איז אז ס'זאל זיין special מינע עסן, וואס די מינע עסן trigger ן כל מיני זאכן וואס האבן זענען געווען אין מצרים, און די קינד פרעגט פארוואס מען טוט דאס, און ס'ווערט א conversation און מ'גייט צוריק און מ'רעדט פון מצרים והגדת לבנך ביום ההוא לאמר די מעשה פון יציאת מצרים. דאס איז די general וועג ווי אזוי די תורה present סדר נאכט. יעצט לאמיר לערנען די משנה אין פסחים. so די משנה אין פסחים געבט אונז די sketch ווי אזוי עס דארף אויסזען א סדר, so דאס איז נאך מען האט אריינגעברענגט, נאך מען האט געטרינקן די ערשטע כוס. יעצט למשל נאך א זאך, ארבע כוסות, פארוואס טרינקט מען ארבע כוסות? אה. so אין די זעלבע פלאץ ווי שטייט והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, שטייט אויך אנדערע פשטים, שטייט ד' פיר מאל כוסות ביי פרעה'ס חלומות מיט די שר המשקים, שטייט כוסות של פורעניות וואס די אייבערשטער גייט געבן פאר די גוים צו טרינקן, ס'איז דא פארשידענע סיבות functions פון די ד' כוסות. בפשטות, לכאורה. זייער גוט. די פשטות איז אז ס'איז מסתם, ס'איז מסתם הייבט זיך אן אנדערש. און so ס'איז דא אפאר סוגיות דא. מ'האט געהאט כרפס, מ'האט געלייגט אויף די back burner. ד' כוסות דארף, so מ'גייט, מ'גייט יעצט, מ'גייט יעצט רעדן דערפון. איך בין, איך בין, ס'איז דא, ס'הייסט די סדר, יא? איך האב complete אי סדר אין קאפ יעצט. so איך וויל, איך וויל ענק פארלערנען, פארליינען, וועלכע page איך האב דא אראפגעשריבן? two sixty five. okay, story time. okay? so די book איז זייער א גוטע book, ס'זיצט שוין לעבן מיין בעט פאר א יאר צייט, און איך האב געליינט יעדע צוויי pages שלא כסדר אין די book, so איך קען דיר נישט זאגן, די book הייסט Daily Life in Ancient Rome. okay, ווי אזוי א נארמאלע טאג האט אויסגעזען אין ancient Rome. יעצט איז אזוי, הער, איך האב אראפגעשריבן וועלכע page? two sixty seven, two, יא, two sixty five. so הער ווי ער describe ט א banquet אין ancient Rome. Whatever the length of the dinner, okay, well-to-do people always served it in a special room of their house. The triclinium, טראקלען אין לשון הגמרא, whose length was twice its breadth. אזוי ווי ס'שטייט אין די גמרא אין בבא בתרא, אויב איינער זאגט פאר א צווייטער ער גייט אים מאכן א טראקלען, איז דארף עס זיין צוויי מאל די ברייט פון די דאס. זיין מקור איז נישט די גמרא by the way, זיין מקור איז פלייני די, כ'מיין פלייני די עלדער. The dining room took its name from the couches with three reclining places each on which guests reposed. It's an important detail of procedure which should have which we should have difficulty adapting ourselves, and fine, fine. Nothing would have, oh. Nothing would have induced the Romans of the empire to eat otherwise. They considered the reclining position indispensable to their physical comfort, but also a mark of elegance and of social distinction. Okay? זיי האבן נאר געגעסן, א מכובד'יגע Roman האט נאר געגעסן אנגעלאנטערהייט. In the old days, it was good enough for a woman to eat seated at her husband's feet, but now the Romans, אין אין דאס א אישה חשיבה איז האט אויך האט אויך געמאכט הסיבה. Fine. The Roman matron took a place beside the men in the triclinia. To eat sitting was suit oh, to eat sitting was suitable only for children who sat on the stools in front of their parents' couch or for slaves who received permission to decline, like the masters, only on holidays. הערסט? אדער פאר פראסטע פשוטע מענטשן. So דאס זענען די מענטשן וואס זענען געגעסן. פשט אזוי, יעדע איש מכובד אין רוים האט געגעסן אנגעלאנט. ווער האט נישט געגעסן אנגעלאנט? א קינד אין front פון זיין טאטע, א slave, חוץ פון holidays, און א און א און peasants. יא? Fine. Now, fine. נאכדעם זאגט ער וואס מ'האט גע change ט צווישן די איין מינוט, ער רעדט וועגן women, fine, דאס האט מען שוין גערעדט פון. ער רעדט וועגן די טיש וואס מ'האט געלייגט אינצווישן און די שמש וואס פלעגט קומען אריין און ארויס. Okay. איין מינוט. וואס נאך? ער רעדט דארט וועגן די סדר ווער ס'זיצט ווי, און די סדר פון חשיבות ווער ס'זיצט ווי. ס'איז דא א גאנצע hierarchy ווער ס'זיצט ווי און ווער זיצט אינמיטן, די חשוב'ע מענטש זיצט אינמיטן, די צווייטע חשוב'ע מענטש זיצט צו זיין רעכטע זייט. Fine. יא. יעצט איז דא א געוואלד א געוואלד מיט דאס, אבער איך גיי, עס גייט מיך נעמען צו לאנג צו טרעפן יעדע ווארט דא, און נאכדעם גייט ער אריין אין די menu. און מען רעדט פארשטייט זיך פון אסאך וויין, און זייער אסאך appetizers. די סדר איז אוועקגעשטעלט ווי א Roman banquet. אזוי איז די סדר אוועקגעשטעלט. דאס מיינט, די גאנצע סדר נאכט איז אוועקגעשטעלט אין א סיסטעם פון די high end סעודה וואס א איש מכובד האט. דאס איז די idea פון די סדר. די idea פון די סדר איז אז אפילו עני מישראל לא יאכל עד שיסב. וואס מיינט דאס? ס'מיינט אז יעדע איד איז היינט, יעצט אפילו בעצם נאר די high class מענטשן מאכן א הסיבה, און דא דא א עני בישראל וואס נעמט מען א תמחה, יא דאס מיינט אז ער נעמט ער נעמט פון פון א soup kitchen, אבער אין זיין soup kitchen דארף מען אים געבן ד' כוסות, אפילו ד' כוסות איז בעצם א גבירישע זאך, איינער מען טרינקט וויין אינצווישן יעדע course דאס איז א גבירישע זאך, יא מען ברענגט וויין פאר יעדע און מען מאכט toasts כסדר, דאס איז דאס איז די סיסטעם, מען ברענגט כל מיני appetizers, די גאנצע סדר איז געבויט אז יעדע איד פסח ביינאכט איז אויף די העכסטע רמה פון בן חורין. דאס איז די סדר. יעצט, וועגן דעם מאכט מען הסיבה, וועגן דעם איז הסיבה מעכב. וועגן דעם איז הסיבה וויכטיג, ווייל אויב הסיבה איז נישט וויכטיג ביסטו נישט קיין בן חורין, ביסטו א slave. און פסח ביינאכט די גאנצע idea איז אז אני מסובין. וועגן דעם עסט מען כרפס. פארוואס עסט מען כרפס? ווייל ס'איז נישט די ווארט אז די קינד זאל פרעגן. די סיבה איז אז מ'עסט נישט כרפס פאר קיין שום אנדערע סיבה נאר אז דו ביסט א גביר, אז דו ביסט אויף, דו ביסט אזא מענטש, יעצט וואס די idea איז, פארוואס פארוואס מוז איך, איך בין נישט אין די mood. דו מוזט כדי שישאלו התינוקות, ווייל די קינד זאל זען אז, ס'איז נישט, די ווארט אין כרפס איז נישט אז דו עסט עס ווייל די קינד זאל פרעגן. דו ביסט א בן חורין, אז די קינד זאל פרעגן פארוואס זעמיר אונז בני חורין, זאלסטו אים זאגן עבדים היינו. דאס איז די idea, היינו טעמא פון כרפס, היינו טעמא פון הסיבה, און בעצם, און בעצם אויכעט, אין א געוויסע זין, איז היינו טעמא די ד' כוסות. יעצט, ד' כוסות, די ווארט איז נישט אז כדי שישאלו התינוקות. די ווארט איז אז יעדע חשוב'ע זאך אין די סדר טוט מען מיט וויין. So, קידוש איז אייביג על היין, און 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 ברכת המזון, so די גמרא איז דא א דיון וועגן דעם צו ברכת המזון, די גמרא זאגט ניין, די גמרא אויף ברכת המזון גראדע זאגט אז די ווארט איז נישט אז ברכת המזון דארף א כוס, ווייל ברכת המזון קען זיין לאו דווקא טעונה כוס, פסח ביינאכט טעונה כוס, ווייל פסח ביינאכט האבן חזל מתקן געווען אז ס'דארף זיין ד' כוסות. פארוואס האבן חזל מתקן געווען ד' כוסות? איך מיין נישט די ווארט על פי פשט איז לכאורה אז זיי האבן מתקן געווען ד' כוסות ווייל היינט יעדע חשוב, נאכאמאל, א גביר, די שר, די גביר, יעדע חשוב'ע statement וואס ער מאכט ביי זיין party מאכט ער על היין. So ווען די הגדה דארף זיין על היין, ברכת המזון דארף זיין על היין, הלל דארף זיין על היין, ווייל אונז האבן דאך די idea פון א חשוב'ע זאך זיין על היין, right? אזוי ווי קידוש, אזוי ווי א חתונה, און אזוי ווי א ברית, אזוי ווי יעדע יעדע חשוב'ע מעמד האט ביי אונז א כוס. ס'פשוט אז אז די הגדה קומט בעצם מיט א כוס. אזוי ווי א ברית קומט מיט א כוס, right? יעדע חשוב'ע ceremonial מעמד ביי אונז קומט מיט א כוס. So, די ווארט דא פארוואס ד' כוסות איז אזוי מעכב, און הסיבה איז אזוי מעכב, און יעצט דארף מען רעדן וועגן הסיבה באריכות, הסיבה בזמן הזה. הסיבה בזמן הזה איז א ריזיגע סוגיא וואס מען דארף דן זיין. אבער לאמיר על כל פנים צוריק גיין אין יענע תקופה. וואס חזל טוען דא מיט די סדר איז, זיי שטעלן עס אויס אז יעדע איד איז אויף די העכסטע class possible. און דאס איז ישאלו התינוקות. די קינד פרעגט פארוואס געבט מען קליות וואס געבט מען קליות ואגוזים? יעצט מען געבט נישט קליות ואגוזים כדי שישאלו התינוקות, מען געבט קליות ואגוזים צו ברענגען די גאנצע רמה פון די סעודה אויף א אנדערע מצב, אז די קינד זעט אז די טאטע איז large, און מען געבט קליות ואגוזים, און די קינד פרעגט מה פתאום פארוואס היינט? מה נשתנה מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? פארוואס היינט נאכט עסט מען אגוזים? פארוואס היינט נאכט איז פארוואס עפעס היינט נאכט זעמער אונז גבירים? פארוואס אמאל עסן אונז בין יושבים בין מסובין, meaning ס'דא איינער וואס עסט יושבים, ס'דא איינער וואס עסט מסובין, לאמיר זאגן ווען אונז גיימער עסן מיט אונזער רייכע פעטער עסן אונז מסובין, ווען אונז עסן אינדערהיים עסן אונז יושבים, לאמיר זאגן אזא מין דאס, היינט נאכט אפילו ביי אונז אינדערהיים עסט מען מסובין. דאס איז די, דאס איז בעצם די, אזוי מיין איך דארף מען אנקוקן א גרויסע חלק פון וואס גייט פאר ביי די סדר. חזל זוכן אונז, זוכן צו אוועקשטעלן דורך די הלכות דרך ארץ בימיהם, זוכן זיי אוועקצושטעלן יעדע איד אויף א מורא'דיגע הויכע בן חורין מדריגה, וואס דאס איז מעורר א שאלה, און דאס איז די מעורר די תשובה אז היינט נאכט זעמיר אונז בני חורין וועגן וועגן היינט זעמיר אונז להדיא נישט עבדים, דאס איז די ווארט, ווייל ווער עסט נישט בהסיבה, פלוני עבד אדער אונז ווייל אונז זעמיר אונטערדריקטע מענטשן אונז זעמיר אין גלות, אבער היינט נאכט זעמיר אונז בני חורין און און מ'דארף דאס אויסדרוקן ממילא מאכט מען א סדר. פיין. יעצט האט מען שוין care גענומען פון קדש על הכוס, check. יעצט again, ווען חזל קומען זאגן אז די ד' כוסות איז כנגד מי, איז כנגד די ד' שונות של גאולה, דאס איז גענומען די ד' כוסות און דאס איז אריינגעלייגט א משמעות אין דעם, ס'איז אריינגעלייגט א א נקודה וואס וואס מען דארף טראכטן וועגן דעם און דאס דארף זיין א חלק, און again, דאס איז ווי יעדע זאך וואס מען רעדט דא, אונז רעדן אין איין level פון basic לאמיר ערשט פארשטיין וואס מען טוט, און נאכדעם וואס איז די משמעות אין וואס מען טוט און וואס איז די טיפערע זאך און יא, די גמרא וואס זאגט אז והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי זאגט אז די סדר איז א process, און די סדר איז א slow process וואס דו דארפסט מיטגיין מיט דעם און אויב דו קומסט נישט מיט, דו גייסט נישט מיט די trip פון והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, you missing out אין די סדר, ווייל ס'איז דא דא א ענין מהותי אז די סדר נאכט דארף דיך slowly ארויסנעמען פון מצרים און דו דארפסט מיטגיין, דארפסט מיטגיין מיט די ענין, מיט די פנימיות. so אונז זאל מען נישט ווערן צו stuck אויף די פשט, ווייל פסח ביינאכט דארף טאר מען נישט בלייבן אין די פשט, מען דארף אריינגיין אין די פנימיות און און דאס, פיין. מען האט געברענגט כרפס, מען האט געגעסן כרפס, זייער גוט. יעצט דא א דין, פיין. און נאך כרפס, יעצט, מען האט שוין געגעסן כרפס. פיין, די עולם האט געגעסן א appetizer, די עולם האט געגעסן כרפס, די קינד האט נישט קיין אהנונג פארוואס היינט עסט מען נעכטן נישט, און קען זיין ער פרעגט, קען זיין ער פרעגט נישט, מ'געבט אים קליות ואגוזים, מאכט יחץ, so יעצט פאר יחץ, יעצט ברענגט מען צום טיש מצה און מרור, מצה, מרור, חרוסת, און און במקדש גופו של פסח, מען ברענגט אלעס וואס מען דארף האבן היינט נאכט, ברענגט מען, מען לייגט עס ארויף אויף א גרויסע טעלער, איך ווייס נישט, לכאורה איז נישט געווען אזוי ווי היינט אז אז מען לייגט אינעווענדיג און אויבן, פשט איז דא איין גרויסע דאס, אויפן טיש, מען ברענגט א טיש, א קליינע רינדעכיגע טיש בדרך כלל, און צווישן די couches דארט לייגט מען אראפ א טיש, אויף די טיש איז דא אלעס וואס מען דארף האבן פאר היינט נאכט, ס'איז דא מצה, מרור, חרוסת, אלעס איז דא אויף די טיש, און דאס, מען גייט עסן, יא, לכאורה גייט מען עסן, דאס איז וואס יעדער expect, און אנשטאטס עסן, איז דא א שטיקל זאך, יא, מען נעמט אוועק די טיש, ס'איז דא א עוקרין את השולחן, כדי שישאלו התינוקות, אבער מען גייט עס צוריק ברענגען, ווייל מען דארף עס האבן דא פאר די פאר די דאס. so, די ברענגען די טיש, דאס איז נאך כרפס, דאס איז יחץ בעצם, דאס איז וואס איך וויל זאגן. ברענגען די טיש איז, ווען מען ברענגט די מצה, היינט איז אלעס שוין אויפן טיש פארדעם. וועגן היינט זיצט מען מיט ריזיגע גרויסע heavy טישן, און מען שלעפט נישט אריין א טיש און מען שלעפט נישט ארויס א טיש. אבער דאס איז נוגע אין הלכות קידוש, דער וואס האט געלערנט יא די גמרא אין ערבי פסחים, טוט זיך דארט מיט די מיט די מיט די שלחן פורס מפה, יעצט געווען די סוגיא. איז די די דאס איז די idea פון די אמאליגע טיש versus היינטיגע טיש, אבער אמאל די טיש איז אריינגעקומען ווען מען האט ווען מען האט געגעסן און מען האט עס ארויסגענומען. די טיש איז נישט געבליבן דארט. ס'איז א קליינע טיש, מען ברענגט אריין מען ברענגט ארויס. by the way די סיבה וואס מ'ליינט זיך אן, איך האב עס נישט געליינט אינעווענדיג, אבער ער רעדט דארט אויס אז מ'ליינט זיך אן אויף די לינקע זייט, כדי די מ'זאל קענען נוצן די רעכטע האנט בשעת מ'עסט, דאס איז די לכאורה די פשוט'ע טעם, יא, אויך שם יקדים. דאס זענען די טעכנישע סיבות פארוואס יעדער ליינט זיך אן אויף די לינקע זייט, און איז אזוי, אונז האלט מיר דא יחץ הא לחמא עניא, מען האט יעצט געברענגט די מצה, מען איז מסביר פאר די קינדער דאס איז מצה, פיין. יעצט לאמיר אריינקוקן אין די משנה דא. זאגט די משנה אזוי, מזגו לו כוס שני, יעצט גייען מיר זאגן די הגדה, פאר די הגדה דארף מען, די הגדה דארף זיין על הכוס, so מען גיסט אן די וויין, מזגו לו כוס שני, וכאן הבן שואל אביו, און דא פרעגט די קינד וואס האט צו פרעגן, so ביז יעצט ווען די קינד האט געזען כרפס, און די קינד האט געזען די קליות ואגוזים, ווען די קינד האט געזען עוקרין את השולחן, whatever ס'איז האט ער געוואלט פרעגן, די טאטע האט אים געזאגט, ווארט אפאר מינוט ווארט, איך קען נישט יעצט רעדן, איך קען נישט יעצט רעדן, די טאטע האט אים שטיל געמאכט, און מ'האט אים אפגעשטופט, מ'האט אים געהאלטן איין אפשטופן, מ'ווייסט אז ס'באדערט אים עפעס, ער וויל עפעס פרעגן, מ'האט אים אפגעשטופט, פארוואס האט מען אים אפגעשטופט? ווייל ער דארף פרעגן די שאלה על הכוס, right? ווייל די הגדה דארף זיין על הכוס. ווארט, so פרעג די, ווארט א מינוט, hold that thought, hold that thought. וואס? איך דארף דאך אים trigger ן. די point פון די ערשטע חלק פון כרפס, און נישט יחץ, פון כרפס, און פון אלע אנדערע זאכן וואס ס'שטייט נישט אין, נישט דא קיין עקסטערע סימן אין די הגדה, אבער מאכן געוויסע שינויים, יעצט היינט מעורר צו זיין א authentic שאלה איז אביסל שווער, meaning די קינד גייט נישט פרעגן כרפס פארוואס מען טונקט איין, ווייל אונז האבן נישט די גאנצע סיסטעם, ביי אים איז נישט מאדנע די גאנצע מעשה. די קינד היינט מסובין איז אויך נישט מאדנע, ווייל ס'שטייט אין הגדה מען ליינט זיך אן. ס'איז נישט א קולטורישע זאך וואס איז אים מעורר one way or another, ס'איז א הלכה פון פסח, גארנישט, עס מאכט נישט קיין sense צו אים גארנישט. so איך האב איין יאר למשל נישט געגעסן קיין כרפס, ווייל איך האב געוואלט מיין קינד זאל, איך האב געזאגט ניין כרפס, איך האב געזאגט cancel מען עסט קיין כרפס. און נע וואס עסט קיין כרפס? אה so דאס האב איך נאך ביים געסן כרפס, don't worry, מער ווי א כזית, ווייניגער א כזית, אבער פשוט ווייל איך האב געוואלט עפעס מעורר זיין, מען דארף עפעס טון מעורר צו זיין די קינדער, און מען דארף טראכטן וואס מען קען טון מעורר זיין די קינדער, יא, זיי זאלן פרעגן. לאמיר ליינען די משנה. אם אין דעת בבן, אביו מלמדו. אויב די קינד האט נישט קיין דעת אליין צו פרעגן, איז אביו מלמדו, איז דא א באקאנטע בעלזער מעשה, יא? וואס קוקסטו מיך אן אזוי? יא, די רב זכרונו לברכה האט נישט געפרעגט, מיין טאטע פרעגט נישט קיין שאלות, יא יעדער קען. פיין, מ'טאר נישט זאגן די מעשה פון פסח ביינאכט אבער, ווייל פסח ביינאכט דארף מען יא פרעגן שאלות. וואס איז מיט די רב? פיין, זיין אלעס ווי די רב און מ'רעדט וועגן דעם. איז אם אין דעת בן אביו מלמדו מה נשתנה לילה זה מכל הלילות? שבכל לילה זה נוח נוח מיט מצה לילה זה כדמצה שבכל לילה זה נוח נשאר ירוק ס'איז מרור שבכל לילה זה נוח נבצע צלי שלוק און מבושל, יא מ'קען קאכן די פלייש וויאזוי מ'וויל, הלילה זה כלא צלי, ס'דארף זיין נאר געבראטן, שבכל לילה אינו מחויבים לטבל אפילו פעם אחת הלילה זה שתי פעמים. און לפי דעתו של בן אביו מלמדו. און וואס איז מיט די תירוץ? לפי דעתו של בן אביו מלמדו. און מתחיל בגנות מסיים בשבח, דורש מארמי אובד אבי עד שימכר כל הפרשה כולה. ס'דא אסאך information אין די משנה. so, דא קומען אונז אן צו מה נשתנה. די קינד פרעגט, און דאס איז זייער וויכטיג צו פארשטיין. די מעשה פון יציאת מצרים קען נישט זיין א מעשה וואס דו זאגסט. ס'דארף זיין א מעשה וואס די קינד האט initiated. איך וויל געבן א גאנצע שיעור אויף דעם, so, מ'דארף געדענקן, די נושא פון שאלה ותשובה איז fundamental צו די מעשה פון יציאת מצרים. ס'מוז זיין initiated דורך די קינד. דו קענסט נישט פארציילן א מעשה. די קינד דארף פרעגן די מעשה, און ס'דא א וועג ווי אזוי דו דארפסט פארציילן די מעשה. דא אונז גיימיר structure ן די זאך זייער, אונז זעמיר זייער particular. יעצט again, למשל, אויב די קינד האט געפרעגט א שאלה, איז אינו, נישט דא קיין אביו מלמדו מה נשתנה. דאס איז נאר אם אין דעת בבן אביו מלמדו מה נשתנה. אבער כאן הבן שואל וואס ס'באדערט אים. וואס איז אויב ס'באדערט אים פארוואס עסט מען עסט קליות ואגוזים? איז זאגסטו אים עבדים היינו. דו ווייסט פארוואס מ'עסט קליות ואגוזים? מ'עסט קליות ואגוזים ווייל רייכע קינדער האבן יעדע נאכט קליות ואגוזים. יא די cousins וואס וואוינען דארט אין די רייכע געגנט, זיי האבן יעדע נאכט קליות ואגוזים. דיין שאלה איז פארוואס היינט נאכט אונז עסן קליות ואגוזים. וועל איך דיר זאגן, למשל אין די משנה איז נישט געשטאנען די שאלה פון מסובין. right? אבער דאס איז א שאלה וואס מ'קען פרעגן. so מ'קען פרעגן מסובין אויך. פארוואס מסובין? איז פארוואס, אין אנדערע ווערטער די קינד פרעגט פארוואס היינט זענען מיר אזעלכע גבירים, אונז ביידע ווייסן אז אונז זעמיר ארעמע לייט, איז די תירוץ איז עבדים היינו. יעצט אויב די קינד פרעגט נישט, דארפסטו אים אויסלערנען מה נשתנה. so קומט אויס גאנץ מה נשתנה בעצם איז נאר פאר א קינד וואס האט נישט קיין, האט נישט אליין געפרעגט. לכאורה, יא. אויב א קינד האט געפרעגט איז נישטא קיין, נישטא קיין מה נשתנה. יעצט, וויפיל שאלות איז דא אין מה נשתנה? so איך מיין ס'איז איין שאלה. ס'איז איין שאלה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. דאס איז די שאלה. יעצט אין חדר האט מען אונז אויסגעלערנט אז מה נשתנה איז נישט קיין שאלה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, די ערשטע קשיא איז, איך בין נישט זיכער פארוואס דער רבי האט אזוי געלערנט. איך זאג נישט דער רבי איז wrong. איך האלט אז די, איך מיין אז ס'איז דא איין שאלה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? איך זע עפעס איז off, מה נשתנה? וואס איז מיין proof ס'איז off? כ'וועל דיר געבן א גאנצע list פון סיבות ווי איך זע אז הלילה הזה נשתנה מכל הלילות, למשל, שבכל הלילות שבכל הלילות דאס, so בעצם די שאלה איז איין שאלה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? יעצט וואס, און by the way די שאלה גייט די קינד אייביג פרעגן, דאס איז די שאלה וואס די קינד דארף פרעגן. די קינד'ס שאלה איז, פארוואס פארוואס היינט עסט מען קליות ואגוזים, פארוואס היינט עסט מען חמץ און מצה, מרור, הסיבה, יהיה מה שיהיה, נישט קיין נפקא מינה. די קינד דארף פרעגן מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, אם אין דעת בבן אביו מלמדו, meaning די טאטע טוט אים אויסלערנען אז אז ער זאל פרעגן, זעסט אז דא מצה, ער גייט ער דארף engage ן, פרובירן ארויסצושלעפן די שאלה פון די קינד, אדער ממש אויסלערנען בפועל צו פרעגן, ווייל אן דעם קענסטו נישט זאגן. וואס אויב ס'נישטא קיין קינדער דארט? איז זאגט די ברייתא אז די ווייב פרעגט, די חבר פרעגט, איינער אנדערש פרעגט, אויב נישט די מענטש דארף אליין פרעגן. און דאס שטעלט אוועק א מורא'דיגע funny scene, א מענטש זיצט ביי די סדר אליין, א איד אין תפיסה זיצט אליין ביי די סדר, און ער פרעגט, מה נשתנה הלילה? איך האב זי funny, זעט אויס schizophrenic אביסל. ער פרעגט א שאלה און ער ענטפערט א תירוץ. וואס איז די גאנצע, ס'איז absurd, יא? ביסט מסכים אז ס'איז absurd? אויב דו ווילסט מיר זאגן אז די מעשה דארף מען פארציילן אויב ס'איז דא א קינד, אבער איינער זאל זיצן אליין און זאגן פארוואס עסט מען? אה, כ'וועל דיר זאגן פארוואס, עבדים היינו. ס'איז זייער funny. איך מיין אז על פי די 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 דאס דארף א בירור. דאס דארף א ביאור. די scene פון א מענטש וואס זיצט און פרעגט זיך אליינס די שאלה און ענטפערט א תירוץ, דארף א ביאור. יעצט איינמאל מען קען עומד זיין אז יענץ דארף א ביאור, איז שוין פארוואס די גאנצע זאך דארף זיין א שאלה ותשובה. דארט בעצם, ווייל אייביג ווען מען וויל דיך מגדיר זיין א זאך דארפסטו עס נעמען צו די צו די absurd, דארפסט נעמען ווי ס'מאכט נישט קיין sense. so דא לכאורה איז די עולם מסכים אז ווען איינער זיצט און פרעגט זיך אליינס און ענטפערט זיך אליינס, דאס איז נישט קיין, ס'איז גארנישט, מאכט נישט קיין sense בכלל. און אויב מען גייט יענץ פארשטיין, וועט מען שוין פארשטיין פארוואס בכלל די גאנצע זאך איז מעכב זאל זיין דאס. יעצט. דו ווייסט וואס? איך וויל יא זאגן די ווארט. די ווארט איז איין איין נקודה. מתחיל בגנות ומסיים בשבח. וואס דארפסטו זיין מתחיל בגנות ומסיים בשבח? דו דארפסט זיין מתחיל בגנות ומסיים בשבח ווייל דו דארפסט פארציילן א מעשה. די אידן זענען ארויס פון מצרים נישט קיין מעשה. ס'איז א פאקט. היינט איז דינסטאג איז א פאקט. ס'איז נישט קיין מעשה. היינט איז דינסטאג און ס'איז דא א שיעור און ס'איז קיינמאל נישטא קיין שיעור דינסטאג, דאס איז א מעשה. right? דאס איז דאס איז א מעשה, די אידן זענען ארויס פון מצרים, עס איז געווען א מכת דם, עס איז נישט קיין, עס איז נישט קיין מעשה. דו זאגסט פאקטן. א מעשה איז ווען ס'איז engaging, ס'איז דא drama, ס'איז דא, ס'איז דא tension, ס'איז דא, און דו דארפסט דאס בויען. מתחיל בגנות ומסיים בשבח מיינט, דו דארפסט, דו דארפסט בויען א מעשה, דו דארפסט, ס'איז געווען שלעכט און מ'האט געשלאגן און מ'האט געפייניגט און ס'איז געווען און די קינדער זיצן און די קינדער ווערן engaged און involved, און און by the way דו ווייסט פארוואס די קינד איז engaged? ווייל די קינד האט געפרעגט א שאלה און דו האסט און דו האסט אים completely ignored. די קינד האט געפרעגט פארוואס מ'עסט מצה, וואס האסטו אים געענטפערט? אונז גיימיר באלד רעדן וועגן עבדים היינו. יעצט בעצם דו האסט אים געזאגט איין ווארט עבדים היינו לפרעה מצרים, ויוציאנו השם אלוקינו משם, that's it. דו האסט גארנישט מער גערעדט וועגן דעם. פון דארט און ווייטער, וועט שוין זען, מ'וועט זען אין א מינוט וואס איז די המשך פון עבדים היינו. אבער בעצם וואס דו האסט יעצט געטון איז, דו הייבסט אן פארציילן א מעשה. דורש מרמי עבד אבי, כל הפרשה כולה. וואס איז די ווארט? מתחיל בגנות ומסיים בשבח מיינט, דו האסט מיך געפרעגט, דאס איז די ווארט, דו האסט דו האסט initiated, דו ווילסט עפעס וויסן, איך האב דיין attention, איך האב דיין attention ווייל עפעס bother ט דיך, און אויב עפעס bother ט דיך ווארטסטו צו הערן פון מיך, און יעצט אנשטאט זיך גלייך פיטערן א פאקט אז די אידן זענען ארויס פון מצרים, גיי איך דיך נעמען אויף א, גיי איך דיך engage ן, און איך גיי דיך פארציילן א דראמאטישע מעשה און א שרעקעדיגע מעשה, און איך גיי רעדן פון פייניגן און שלאגן און בלוט און וויינען און pain און אלע די זאכן, און די קינדער ווערן צובראכן און די קינדער ווערן איבערגענומען, און מען נעמט אים, נאכדעם מסיים בשבח, נאכדעם, דאס איז א מעשה. יעצט, וואס איז די גנות און וואס איז די שבח, איז א מחלוקת אין די גמרא. ס'איז דא א רוחניות'דיגע גנות און א רוחניות'דיגע שבח, בתחילה עבדי עבודה זרה, ועכשיו קרבנו המקום לפני עבודתו, און נאכדעם איז דא די פשטות די עבדים היינו, ויוציאנו השם אלוקינו משם, פארשטייט זיך אונז פסק'ענען ווי ביידע, אזוי טוען די בבלים אייביג, אונז פסק'ענען אייביג ווי ביידע. אבער די די idea איז, און מען דארף focus ן אביסל אין דעם, די פנימיות, אז ס'דא צוויי, ס'דא צוויי נקודות זענען דא געשען פסח ביינאכט. ווייל אסאך מאל ווען מען רעדט וועגן פסח ביינאכט און מען טראכט וועגן עבדים היינו און מען טראכט וועגן די מעשה, אונז כאפן נישט אז ס'דא דא, אז ס'דא דא והוצאתי והצלתי וגאלתי, און נאכדעם דא ולקחתי. ולקחתי, ווען מען רעדט פון מתחיל בגנות ומסיים בשבח, דארף מען פארשטיין אז די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים. אין אין א געוויסע וועג די והוצאתי זאגט איין מעשה און די ולקחתי זאגט די אנדערע מעשה. ולקחתי אתכם לי לעם. ולקחתי אתכם לי לעם מיינט אז דו דארפסט ענדיגן די סדר מיט ועכשיו קרבני המקום מלפני עבודתו. דאס איז די idea פון די סדר, די idea, די trip ווי די סדר נעמט דיך איז, ס'נעמט דיך פון שעבוד מצרים, פיזישע שעבוד מצרים, פון א פיזישע שעבוד הגוף, ווען מענטשן האבן א פיזישע שעבוד הגוף זענען זיי אויך זענען אויך געווען עובדי עבודה זרה, און ס'איז אויך געווען פראבלעמען, און ס'איז אויך געווען אלעס, און די אייבערשטער האט אונז פיזיש ארויסגענומען, אבער דאס איז אלץ געווען א מטרה והוצאתי והצלתי וגאלתי, און די מטרה פון די גאנצע מעשה פארוואס די אייבערשטער לכתחילה איז דא אריינגעקומען לקח את גוי מקרב גוי איז וועגן ולקחתי אתכם לי לעם צו געבן א תורה, קרבני המקום לפני הר סיני, געבן א תורה, עם הנבחר, ווי ס'שטייט דארט אתם ראיתם שמע דבר עמכם, אעשה כמה נשרים והבאתכם אלי, קדוש וממלכת כהנים, דאס איז די גאנצע מטרה, דאס איז די גאנצע ענין ווי יציאת מצרים, so ווען מ'רעדט וועגן מתחיל בגנות מסיים בשבח, איז דא א multi leveled מעשה דא, די שאלה אין די גמרא איז וועלכע איז די עיקר מעשה, וואס מ'דארף בעיקר focus ן ווען די תורה זאגט אז דא א מצוה פון סיפור יציאת מצרים, וואס בהגדרה איז די עיקר מעשה, פארשטייט זיך עס נעמען אן ווי ביידע ווייל אונז האלטן אז די ביידע מעשות זענען enmeshed, ס'איז בעצם צוויי מדריגות אין די זעלבע מעשה, און מ'דארף מ'דארף גוט אדורכגיין ביידע ביידע levels פון די מעשה. so, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ארמי אובד אבי. פאר פאר ארמי אובד אבי. אזוי ס'שטייט דא אז מ'זאגט ארמי אובד אבי. ודורש כל הפרשה כולה. יעצט. לאמיר זעהן אויב אין אונזערע הגדה שטייט ארמי אובד אבי. פיין, מה נשתנה? so מה נשתנה, אונז קען מען אדורכגיין די שאלות פון מה נשתנה, אבער נישט יעצט. מ'גייט האבן א שיעור אויף דעם. פשטות שבועות זאל מען ענדיגן מיט אלע שיעורים דא. איז לאמיר לאמיר פארשטיין ווי אונז האלט מיר יעצט. מ'האט אנגעהויבן מורא'דיג בני חורין, מ'זיצט אויסגעשטרעקט אויף גרויסע שיינע בעטן, אפילו אונז זעמיר עני בישראל לא יאכל עד שישבע, ס'דא א שפע פון וויין, ס'דא א שפע פון appetizers, ס'דא קליות ואגוזים, ס'איז א גוטע מצב, די קינד האט נישט קיין אהנונג פארוואס ער איז אזוי spoiled היינט, ער פרעגט מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, אויב ער פרעגט נישט, אביו מלמדו מה נשתנה, און he takes him through די פיר פרטים ווי ס'איז מתבטא די ענין פון מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. וואס ענטפערט מען אים? עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו ה' אלקינו משם, ביד חזקה ובזרוע נטויה. מיט דעם בעצם האט מען יוצא געווען מתחיל בגנות ומסיים בשבח, מען האט געטון ביידע, מתחיל בגנות מסיים, די גאנצע זאך ליגט אין איין ווארט, לא יעלה על הדעת. לא יעלה על הדעת ווייל דו זעסט אז די משנה זאגט אז מען דארף דרש'נען ארמי אובד אבי כל הפרשה, וואס איז די סיבה? לכאורה איז שוין געווען מתחיל בגנות ומסיים בשבח, האסט שוין געזאגט עבדים היינו, און האסט שוין געזאגט ויוציאנו ה' אלקינו משם. so דאס איז נישט סיפור יציאת מצרים. דאס איז לכאורה, איך מיין די נקודה דא איז אז ס'איז א א א א א כלל ופרט. ס'איז א שטיקל כלל ופרט וכלל. די מען דארף אנקומען שפעטער. פשט אזוי, מען זאגט יעצט אין א nutshell, דו ווילסט וויסן, איך ענטפער דיך נישט פארוואס דו האסט מיך געפרעגט כל מיני שאלות. עסט אריינקוקן אין יעדע הגדה שטייט הונדערט תירוצים ווי אזוי עבדים היינו פארענטפערט די מה נשתנה. איך קום ענק שוין יעצט זאגן, עבדים היינו פארענטפערט נישט די מה נשתנה. לאמיך מחדד זיין וואס איך זאג, עבדים היינו פארענטפערט נישט די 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 ווי ס'איז מתבטא די די שבכל הלילות, ס'פארענטפערט די שאלה פון מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. פארוואס מצה די די זאכן נישט נוגע, ס'פארענטפערט נישט, try נישט אפילו, יעדער try ט, מקראות גדולות, try נישט, דו wasting your time, ס'איז נישט נישט, דו גייסט נישט טרעפן עבדים היינו און דו זאלסט נישט. פארקערט, איך מיין דאס איז נישט די פשט. עבדים היינו זאגט אויף די שאלה פון מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, זאג איך דיך נישט אויף שבכל הלילות מידות, נאר נאר שייכות. דו ווילסט וויסן פארוואס נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, איך זאג דיך ווייל עבדים היינו, ויוציאנו ה' אלקינו משם, און היינט זעמיר אונז בני חורין. דאס איז דאס איז די idea. פארוואס אלע זאכן, איך ווייס נישט. אבער איך זאג דיך, דו פרעגסט מיך פארוואס איז היינט נאכט אנדערש, היינט נאכט איז אנדערש ווייל היינט נאכט איז פסח ביינאכט. וואס איז געשען פסח ביינאכט? די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען מצרים. so וועגן דעם האבן מיר נאכנישט געענדיגט. יעצט, אונז וואלט מיר expected דא זאל קומען ארמי אובד אבי. ס'קומט נישט ארמי אובד אבי for a while. פון דא און ווייטער, און איך מיין דאס איז מורא'דיג וויכטיג צו פארשטיין, פון דא און ווייטער קומט א הקדמה צו די הגדה. א ריזיגע הקדמה. יעצט, מ'דארף דאס focus ן ווייל מ'ווערט דא זייער פארלוירן. דא אסאך תורות אין די פאר pages. און ס'קען זיין אז מ'זאל נישט מאריך זיין די תורות דא, ווייל נישט דא איז די הגדה. יעצט דא איז דא א הקדמה צו די הגדה. פאר אונז גיימיר focus ן אויף די, so איך וויל, איך גיי מסכם זיין יעדע פאר מינוט פשוט מ'זאל נישט פארלוירן ווערן. מ'האט מוזג געווען, מ'האט געברענגט די מצה און מרור, מ'האט מוזג געווען די כוס ווייל די הגדה דארף זיין על הכוס. די קינד האט געפרעגט מה נשתנה, דאס initiate, איינמאל ער פרעגט קען מען אים ענטפערן. מ'גייט אים אבער נישט ענטפערן. מען זאגט עבדים היינו, וואס איז א כלליות'דיגע ענין, און פאר מען גייט זאגן די הגדה, פאר מען גייט פאר מען גייט פארציילן די מעשה יציאת מצרים, גייט מען געבן א ריזיגע הקדמה ווי וויכטיג ס'איז צו פארציילן יציאת מצרים, און פון דא קומט אלעס וואס מען גייט יעצט זען. אפילו כולנו חכמים כולנו נבונים כולנו יודעים את התורה ומצוות און זיי יציאת מצרים חכמים זיי יציאת מצרים משבח. ס'איז א מורא'דיגע זאך צו רעדן פון יציאת מצרים. און אפילו מען ווייסט שוין די מעשה by the way, איך זאלסט נישט, דו זאגסט עבדים, איך האב, די טאטע זאגט פאר זיין זון, איך האב געזאגט עבדים היינו, דו מאכסט אה, איך קען שוין די מעשה, ניין ניין ניין, ס'דא מענטשן וואס זענען חשוב'ער ווי דיך קענען די מעשה. כולנו חכמים כולנו נבונים, מען דארף פארציילן די מעשה, און כל המרבה לספר הרי זה משובח. און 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 מען דארף מאריך זיין און מען דארף אריינגיין, און נישט נאר אונז, נאר מעשה ברב און אלע די גרויסע צדיקים, רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, רבי עקיבא, רבי טרפון, מען קען זיצן אויף די רשימה פאר א שעה צייט. דאס איז פון די שווערסטע מעשות וואס זענען אמאל געשען. די מעשה האט נישט קיין שום רעכט צו געשען. פאר אפאר סיבות. ערשט אזוי, וואס איז די function פון די piece? אונז צו זאגן אז היו מספרים יציאת מצרים כל אותו הלילה. That's it, דאס איז די נקודה פון די מעשה, דאס איז זייער וויכטיג. הנוגע לענינינו איז, אז איך וויל prove ן די point פון כולנו חכמים כולנו נבונים כולנו יודעים את התורה, איז מי לנו גדול פון די A-list פון יא פון חכמי יבנה וואס איז נישט דא, יא זיי זענען תורה שבעל פה. די זעקס נעמען דא, זיי זענען גאנץ תורה שבעל פה, ס'איז דא איין נאמען וואס שרייט הויך אז ס'פעלט. ניין, רבי יוחנן איז נישט, רבי יוחנן איז נאכנישט געבוירן פון נאך 150 יאר. ס'פעלט א, ס'פעלט די, רבי גמליאל. ווי איז דער רבי? מעשה ברבי אליעזר, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, רבי עקיבא, רבי טרפון, רבי גמליאל דיבנה. ווי איז דער גרויסער ראש ישיבה? איז א ביטער, ס'איז א עכטע פראבלעם. יעצט by the way, דו ווילסט הערן א מעשה? ס'איז קיינמאל נישט געהערט די מעשה. הער א גוטע מעשה. הער א גוטע מעשה. און יעצט איך די תקופה פון conspiracy theories. איך גיי דא סתם, דאס, איך גיי סתם indulge ן אין א conspiracy theory יעצט. פשוט ווייל די עולם האט ליב JFK files, so איין מינוט. הער תוספתא סוף פסחים. מעשה, איין מינוט. מעשה ברבן גמליאל וזקנים שהיו מסובין בבית בייתוס בן זונא בלוד. רבי גמליאל און די זקנים זענען געווען אין אין לוד, לוד by the way נישט ווייט פון בני ברק, און זיי האבן געפירט א סדר, והיו עסוקים בהלכות פסח כל הלילה עד כרות הגבר, און הגביהו מלפניהם ונועדו והלכו להם לבית המדרש, ווען עס איז געקומען צופרי זענען זיי געגאנגען אין בית מדרש. ענדליכע מעשה. וואס איז פשט אין דעם? איין רגע, יעצט, איין מינוט, יעצט, איך זאג, איך, איך, I לאו דווקא buy into this conspiracy. אבער איך גיי דיך זאגן א געשמאקע conspiracy. עפן די פענסטער please משכם, איך וויל אביסל הייס. יעצט, רבי גמליאל וואלט געדארפט דא זיין. אונז דארף מיר דאס פארשטיין. רבי גמליאל וואלט געדארפט זיין ביי די ביי די סדר. אויב אלע גרויסע חכמי יבנה זענען דארט, רבי גמליאל באלאנגט דארט. ס'קען נישט זיין ס'געווען נאך רבי גמליאל איז שוין. אה. אונז ווייס מיר אז ס'איז געווען א תקופה וואס ס'איז געווען problems אין די ישיבה אין יבנה. ווייל רבי גמליאל האט געווען צו שטרענג צו רבי יהושע און מען האט מעביר געווען רבי גמליאל פון די רביסטעווע. רבי אלעזר בן עזריה האט אים איבערגענומען. פאר א קורצע תקופה. און נאכדעם האט מען צוריק געברענגט רבי אלעזר בן עזריה. האט מען צוריק געברענגט רבי גמליאל. איז האב איך געזען א איד זאגט אז די מעשה איז פון יענע יאר. ווייל די ביידע מעשות זענען געשען די זעלבע צייט. עס איז א אינטערעסאנטע מעשה, ווייל עס איז די זעלבע מעשה. זיי ביידע זענען געזעצן, אבער די idea איז אז דא זיצן אלע חכמים און רבי אלעזר בן עזריה by the way, צוריק צו די book פון פריער, אז דער וואס זיצט אינמיטן איז ער די נשיא, איז האסטו רבי אליעזר רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה אינדערמיטן, רבי עקיבא רבי טרפון. יעצט, למשל רבי עקיבא רבי טרפון איז א חידוש עצום אז רבי עקיבא פאר רבי טרפון, אין גאנץ שס רבי עקיבא שטייט קיינמאל נישט פאר רבי טרפון, נישט דא אזא זאך. יעצט וועגן דעם שטייט שומר ס'איז בבני ברק, אסור דמאי לכאורה, whatever, דא תירוצים, קשיות תירוצים, מ'קען דא חוש'ן אויף די נעמען. פשוט איך וויל דיך זאגן אז דא איין קליינע detail וואס איז בכלל נישט אזוי וויכטיג אין די גאנצע הגדה די מעשה. די גאנצע point פון די מעשה איז צו זאגן ווי וויכטיג עס איז צו פארציילן די מעשה, אבער ס'קען זיין דא באהאלט זיך א ריזיגע conspiracy אז יענע יאר איז דא צוויי סדרים, איז דא איין סדר וואס זיי פירן דארט בראשו פון רבי אלעזר בן עזריה, און נאכדעם איז דא נאך א סדר נישט צו ווייט אוועק אין לוד וואס רבי גמליאל וזקנים פירן, סתם ס'איז אינטערעסאנטע detail, איך זאג, I don't buy into it, מ'דארף עס נישט אננעמען. ס'קען זיין צוויי אנדערע יארן, ס'קען זיין א יאר פריער אדער שפעטער, איך בין מסכים. אבער סתם, ווייל ס'דא דא, ס'דא דא א קשיא, יא? יענע מעשה ביי רבי גמליאל איז נישט קיין קשיא. יא, רבי גמליאל וואס קיינעם זיצט, דא איז אביסל, ס'איז נישט קלאר ע ווי ער איז, פארוואס רבי אלעזר בן עזריה, פיין. סתם כ'האב געזען א cute זאך, כ'האב עס געוואלט איבערזאגן. לאמיר focus ן, ווי זעמיר אונז אין די מעשה דא אין די סדר? סאו אונז זעמיר דא אין די סדר, בעצם מ'וואלט געדארפט אנהייבן ארמי אובד אבי, מ'האלט אינמיטן די הקדמה, די הקדמה איז, אפילו כולנו חכמים כולנו נבונים, אזוי ווי מ'זעט מעשה ב ר' אליעזר ור' יהושע און אמר ר' אלעזר בן עזריה, הריני כבן שבעים שנה ולא זכרתי שנה ביציאת מצרים הלילה שלש מזוים שני מ די מעשה איז אביסל א פראבלעם. פארוואס? ווייל דאס איז א משנה אין ברכות וואס ער רעדט ניטאמאל וועגן פסח ביינאכט. די משנה אין ברכות רעדט וועגן יעדע נאכט צו מ'זאל זאגן ויאמר אדער נישט. רבי אלעזר בן עזריה זאגט, הריני כבן שנה, פארוואס נאר כבן שבעים שנה? פארוואס נישט שבעים שנה? יא, ער איז געווען 68 אדער 69. אה, ניין, אזוי שטייט אין די בבלי. סא, ביסט גערעכט, אין גמרא שטייט אזוי ווי דו זאגסט. די בבלי און ירושלמי האבן א שטיקל לכאורה מחלוקת אין דעם. די בבלי זאגט ווייל ער איז געווען אכצן יאר אלט, עס איז געשען צו אים א נס, ער האט אויסגעזען ווי דאס, און וועגן דעם שטייט כבן שבעים שנה ווייל ער האט אויסגעזען עלטער ווי ער איז. איך סתם א ידיעה בעלמא, אין ירושלמי שטייט ער איז טאקע געווען נאנט צו זיבעציג, ער איז נישט געווען פונקטליך זיבעציג, כבן שבעים שנה. סתם. אבער ביסט גערעכט, אזוי ווי דו זאגסט אזוי שטייט אין גמרא אין ברכות. יעצט, סאו רבי אלעזר בן עזריה, אבער די שאלה איז ווי קומט דאס דא אריין בכלל? ווער רעדט פון זאגן ויאמר יעצט? אונז רעדן דא פון ויאמר, נאר וואס די תירוץ? די תירוץ איז, מען רעדט פון די general ענין פון יציאת מצרים. ווי וויכטיג איז צו זאגן יציאת מצרים? אפילו כולנו חכמים כולנו נבונים. מצוה לספר ביציאת מצרים, אזוי ווי מען זעט אז רבי אליעזר ברבי יהושע רבי אלעזר בן עזריה האבן אלע געפראוועט די גאנצע נאכט. און by the way נישט נאר פסח ביינאכט, יעדע נאכט דארף מען רעדן פון יציאת מצרים. יעצט יא, נישט יעדע נאכט איז דא א מצוה צו פארציילן, נישט יעדע נאכט דארף זיין שאלה ותשובה, נישט יעדע נאכט דארף מען מצה בגנות מסיים בשבח, נישט יעדע נאכט איז דא הונדערט אנדערע מצוות וואס איז דא יעצט, למשל מצה מרור יעדע נאכט. אבער פון די פאקט אז מען זאגט יעדע נאכט איז דא א מצוה, אפילו נישט דא קיין מצוות ציצית, זאגט מען פרשת ציצית ווייל מען וויל דערמאנען יציאת מצרים, פון דעם זעסטו ווי חשוב איז אז היינט נאכט, יא, קל וחומר בן ראש קל וחומר, דאס איז לכאורה די פשוט'ע פשט. איך וויל אבער יא זאגן אז די גאונים האבן א נוסח דא פון אמר להם רבי אלעזר בן עזריה. דאס מיינט אז רבי אלעזר בן עזריה זאגט עס דא ביי די סעודה. אז דא דא א מסורה וואס by the way נישט דא אין משניות, און ס'איז נישט דא אין גמרא, ס'איז נאר דא אין די הגדה. דהיינו, דער רמב ם זאגט אזוי אין די הגדה, אבער אין די משניות ברכות זאגט ער נישט אזוי אין זיין משנה. דער רמב ם האט געשריבן אויך די נוסח המשנה. so, ס'קומט נאר אין די הגדה, ס'קומט נישט אין די משניות. אז אמר להם רבי אלעזר בן עזריה, ס'איז משמע אז זיי האבן א מסורה אז רבי אלעזר בן עזריה האט אויפגעטון די חידוש אז אז כל אז למען תזכו אז אז דא א מצוה פון זאגן ויאמר יעדע נאכט, האט ער מחדש געווען פסח ביינאכט, האט ער מעורר געווען ביי דער סדר, און ממילא דער סדר האט שוין צוויי גרויסע זאכן וואס איז געווען דארט. ערשטנס, מ'האט געזאגט יציאת מצרים כל אותו הלילה, און דא און דאס זאגט דאך ווי חשוב ס'איז וואס אונז דא ביי אונזער סדר פארציילן די מעשה יציאת מצרים, און by the way, ס'האט א השלכות אויף יעדע נאכט, מ'זאגט ויאמר וואס איז א חידוש, וואס איז יא ס'איז אלץ מעורר זיין די געוואלדיגע זאך פון זאגן די ענין פון יציאת מצרים. ווי לאנג גייען מיר אין תשובה? אונז האמיר נאך גארנישט ווי א ניין, אונז גיימער, אונז גיימער ווייטער. ברוך המקום ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל ברוך הוא. כנגד ארבעה בנים דברה תורה, חכם רשע תם שאינו יודע לשאול. ווער זאגט? ווער זאגט? אפשר נישט, אפשר יא. איז וואס איז ברוך המקום ברוך הוא? ברוך המקום ברוך הוא מיינט אז מען גייט, okay, so הקדמה number one, לאמיר עס צעטיילן, ווייל מען דארף עס צעטיילן אין קאפ. הקדמה number one איז, ווי וויכטיג איז צו פארציילן יציאת מצרים. by the way, איך וויל אריינלייגן נאך איין זאך אין די הקדמה, פקידה וואס איז דא פון די זוהר. פקידה וואס איז דא פון די זוהר, לדעתי, מוז מען זאגן. נישט ווייל ס'איז אמאל געווען אין די הגדות, קיינמאל נישט געווען אין די הגדות, ס'איז נאך אלץ נישט באלאנגט צווישן די הגדות בעצם. נישט ווייל מ'דארף עס זאגן. ווייל די רוח הדברים וואס יענץ טוט אויף און וואס איז מעורר אין א מענטש איז דאס וואס חזל טוען דא. מ'דארף דא פארשטיין, די הגדה, אונז האבן אפילו נישט געענדיגט ווער ס'האט געשריבן די הגדה. ערגעץ אין תקופת תנאים, אמוראים און גאונים זענען געווען מענטשן וואס האבן ווייטער גע'עדיט די הגדה. so די הגדה, איך וויל, א ריזיגע חלק פון די הגדה קומט פון די תנאים, מ'וועט באלד זען, די central חלקים פון די הגדה קומט פון תנאים, מ'האט געזען, מה נשתנה, עבדים היינו, די משנה פון אמר רבי אלעזר בן עזריה, אמר להם רבי אלעזר בן עזריה, ס'איז אלץ משניות, מ'וועט זען באלד, ס'איז פול מיט משניות און ברייתות. און חוץ פון די משניות מיט די ברייתות וואס איז דא, איז דא כל מיני חזל, אזוי ווי די מעשה ביי רבי אליעזר ברבי יהושע וואס קיינער האט נישט קיין אהנונג ווי ס'קומט פון, אבער תוספתא האט מען געזען א ענדליכע מעשה, right? so ס'איז אויך מסתם פון די תנאים, יא ס'איז א מקור פון די תנאים. so ס'איז דא דא זיכער information וואס קומט פון תקופת התנאים, און ווי, אה, יעצט רעדנדיג וועגן די זוהר, די זוהר איז א מורא'דיגע זאך. וואס שטייט אין די זוהר פון פקידה וואס איז דא? אין די זוהר שטייט, איז מעורר, פארוואס זאגט מען די מעשה? יעדער קען די מעשה. און ער זאגט, זוהר זאגט אז די אייבערשטער קומט אראפ מיט די גאנצע פאמיליע של מעלה. און די אייבערשטער קומט אראפ צו יעדע אידישע שטוב, און מיט אלע מלאכים, און די אייבערשטער זאגט קוק ווי זיי זענען, זיי פארציילן מיינע שבחים, זיי פארציילן די ניסים, עס טוט זיך א מורא'דיגע עת רצון אין הימל, און ווען איינער, מען זאגט עס מיט א מיט א מיט א, איך מיין אז אזא זאך דארף מען זאגן אין אידיש, מען דארף זאגן אין אידיש, די ווייבער מיט די קינדער, אראמיש קיין נישט קיין בחייכם וואס מען רעדט דארט, נישט קיין ענין מען דארף זאגן יעדע ווארט, פרעג דיין רב אבער. דאס איז נישט די ווארט. מען וויל דא עפעס אנדערש אויפטון, מען וויל אריינברענגען די עולם אין די רוח הדברים, בעצם אזוי ווי די הגדה אליין טוט, יא? די הגדה פארציילט א מעשה, עס איז פארשידענע וועגן אנצואווארעמען הכנות פאר די הגדה. פארוואס איז וויכטיג צו פארציילן די הגדה? מען זעט כולנו חכמים כולנו נבונים, כל ימי חייך איז דאס, איינע פון די פרטים אין דעם איז אז וואס די זוהר זאגט אז די אייבערשטער קומט אראפ און די אייבערשטער איז דא און די אייבערשטער הערט אויך און דאס איז א מורא'דיגע נקודה, ס'איז ס'געבט א נאך א גאנץ אנדערע level און appreciation פאר די מעשה פון יציאת מצרים, ס'איז נישט פשט אז איך פארצייל פאר דיך א מעשה, ס'איז א הימעלישע זאך, ווען איך פארצייל דיך א מעשה איז איז די מורשה קהלת יעקב, למען תספר באזני בנך ובן בנך גייט אריבער און די אייבערשטער איז דא ווייל די אייבערשטער איז א שותף אין דעם, דער אייבערשטער איז א חלק פון דעם אז איך געב איבער די תורה נאך א דור, און איך געב איבער די והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, איך געב עס איבער נאך א דור, דער אייבערשטער מיט אלע מלאכים זענען דא, ווייל ס'איז א הימלישע זאך. דאס דאס אז אז אונז זעמער מחנך אונזערע קינדער, דאס דאס איז א דאס איז נישט קיין, און מ'דארף פארברייטערן אונזער פערספעקטיוו, נישט פשט איך בין א נארישע מענטש וואס איך בין א דאס, ניין דו ביסט נישט קיין נארישע מענטש, דו ביסט א בני חורין, דו ביסט א איד וואס דער אייבערשטער והוציאנו ה' אלקינו משם, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען מצרים, דער אייבערשטער האט מיך ארויסגענומען מצרים, און דער אייבערשטער קומט הערן מיין סדר, ווייל דער אייבערשטער האט מיך בוחר געווען מיט מיינע קינדער, און דער אייבערשטער וויל איך זאל זאגן די הגדה פאר מיינע קינדער, און דאס נעמט דיך און ס'לייגט דיך א גאנץ אנדערע מצב, דו ביסט א הימלישער מענטש, און דו ביסט טאקע ווען דו געסט איבער די הגדה פאר דיינע קינדער, מען דארף דאס appreciate ן, so איך מיין די פקידה וואס איז דא גייט אריין אין די category. פיין, יעצט קען מען גיין צו די נעקסטע category, און דא געבט מען instructions פאר די טאטע. הער נישט אויס. דאס זענען instructions פאר די טאטע. יעצט איז אזוי, ברוך המקום ברוך הוא, מען גייט אנהייבן די הגדה, ברוך המקום ברוך הוא, so מען האט שוין געענדיגט די הקדמה number one, הקדמה number two. ברוך המקום ברוך הוא איז basically א וועג פון אנהייבן אן אחר הדברים האלה, א נייע זאך, א ברכה, א ברכה פאר די אייבערשטער, מען גייט אנהייבן די הגדה, איז א געוואלדיגע מצב, פיין, ברוך נתן לנו ישראל ברוך הוא. וויאזוי ווייסט ער אז כנגד ארבעה בנים דברה תורה? ווער האט אים געזאגט? וואס זעסטו אין דער פסוק? זייער פשוט, משה חיים איז גערעכט. ס'דא פיר conversations אין דער תורה צווישן א טאטע מיט זיין זון בנוגע יציאת מצרים. פיר conversations. און פארשטייט זיך מ'רעדט דאך נישט מיט די זעלבע זון. איז כנגד ארבעה בנים דברה תורה. גיי מיר יעצט זוכן ווי אזוי מען גייט קענען טרעפן יעצט, די פראבלעם איז אז נאר דריי פון זיי זענען א שאלה מיט א תשובה, איז דא א פשוטע פתרון, די פערטע איז שאינו יודע לשאול, איז והגדת לבנך ביום ההוא לאמר בעבור זה ה' אלקינו את מצרים, פארוואס איז והגדת? ווייל את פתח לו, ווייל ער קען נישט פרעגן. so אונז האמיר גע cover ט די והגדת לבנך. האמיר דריי אנדערע conversations וואס דא מיט א טאטע און זיין זון. גלייב מיך ס'איז אסאך מער פראבלעמאטיש ווי ס'זעט אויס אין הגדה. די פראבלעם איז אז די הייבסט אן אריינקוקן וואס די בעל הגדה האט דא געטון, ס'איז שווער אביסל. ערשטנס, דאס איז א שאלה וואס יעדער איינער פרעגט, און by the way, ס'איז א באמבע קשיא. מ'פרעגט עס ביי יעדע סדר, און ס'איז א באמבע קשיא. וואס איז די חילוק צווישן די חכם און די רשע? דאס איז א ביטערע קשיא. די חכם זאגט, מה עדות אחיכם המשפטים אשר ה' יצוה אתכם, און די רשע זאגט מה עבודת לכם. און אים זאגט מען, הקהל שיניו, הוציא עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, און אים איז דאס. וואס? פארוואס? זיי ביידע זענען מוציא עצמם מן הכלל פונקט אזוי. כ'מיין די תירוץ איז פשוט ווייל ער איז א חכם און ער איז א רשע. און די חכם גייען מיר געבן קרעדיט און די רשע גייען מיר bully ען. אבער טראכט אריין אביסל, אין all seriousness, וואס איז די חילוק? ער זאגט אתכם און ער זאגט לכם. אה, ס'איז נישט wrong וואס דו זאגסט. יעצט ערשט, איך פיל א חוב קדוש איבערזאגן א ווארט פון מיין cousin, וואס האט אמאל געגעסט, דאס איז 15 יאר צוריק, at least, ניין, נישט 15, 12 יאר צוריק, און מיין cousin קומט פון א שטיקל צובראכענע שטוב, זייער א צובראכענע שטוב, און ער איז געווען די סדר אין א קליינע בחור, איך ווייס נישט ווי אלט ער איז געווען דעמאלטס, האט ער געזאגט אז קוקסט אריין שטייט אזוי, חכם הוא יאמר מיינט זיך נישט וואס איך ווייס ואף אתה אמור לו כהלכות הפסח, אין מפטירין אחר פסח וקיימא, וואס ער מיינט וועט מען באלד רעדן, אבער אף אתה אמור לו כהלכות הפסח, וואס איז דער אף? אמור לו כהלכות הפסח. רשע מה יאמר, מה עבודת לכם לכם ולדוד, ואף אתה הקהה שיניו, הקהה שיניו, וואס איז דער ואף אתה? זאגט ער אזוי, אויב א חכם פרעגט א שאלה, יעדער גיבט אים attention. by the way, נישט נאר דו גיבסט אים attention, נישט נאר דו האסט אויסגעהערט זיין שאלה. אף אתה אמור לו, דו ווייסט וואס, ווייל נאך דרייסיג מענטשן engage ן אין אים מיט conversation, יעדער וויל זיין גוט מיט די חכם, איז נישט נאר דו אמור לו, אף אתה אמור לו. און by the way די רשע, אויב דו גייסט מאכן א קעשינוב, דו גייסט אים bully ען, זאלסט וויסן ביסט נישט די ערשטע, אף אתה א קעשינוב, טויזענט מענטשן האבן אים שוין גע bully ט, דו ביסט 1001. ס'איז אזא גוט ווארט, אזויפיל pain. ער איז גערעכט פארן האבן די pain, איך קען, עס איז א painful ווארט, עס איז אמת לאמיתה של תורה. נחזור לענינינו, וואס איז די חילוק צווישן די שאלה פון חכם און שאלה פון רשע? איז א זייער א גוטע שאלה. ס'איז פון די שאלות וואס זענען בעסער פון די תירוצים, און נאטירליך וואס איך טוה אין אזא שאלה, איז איך פרוביר צו טרעפן די מקור פאר דעם. ווי, וואס איז די מקור פאר די חכם דאס? so ס'איז א מכילתא. ס'איז מכילתא פרשת בא. די מכילתא, עפענסט א מכילתא, ווערט שווארץ פאר די אויגן. פארוואס? און די נוסח מכילתא איז אזוי, חכם הוא אומר, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה ה' אלקינו אותנו. ה' אלקינו אותנו. so, יעצט, יעצט, איך פארשטיי אז אויב זאגסט אותנו, האב איך שוין די גאנצע שאלה. די פראבלעם איז, אז די רגע זאגסט אותנו, האסטו נישט קיין ארבעה בנים. ווייל דו האסט אזא פסוק אין חומש. נאכאמאל, ס'איז נישט פשט אז ס'איז דא ארבעה בנים. ס'איז דא פיר פסוקים אין חומש. און דו גייסט אפמאכן אז איינס איז א חכם און איינס איז א רשע. די פראבלעם איז אז דו האסט געהאט צוויי רשעים, האסטו מגיה געווען די חומש, האסט געשריבן אותנו, וואס האסטו געטון? איך מיין ס'איז א גרויסע פראבלעם. קוק אין ירושלמי, ירושלמי אויך, ירושלמי איז מעתיק אויך אותנו. ס'איז זייער א, ס'איז זייער א אינטערעסאנטע זאך, וואס מיינט עס? so, ס'איז נישט פשט אז ער זאגט אותנו. לכאורה וואס ער מיינט איז אז די בעל הגדה לערנט אפ די חכם'ס נוסח אז אתכם מיינט, so רבי דוד צבי האפמאן איז געווען א א א יעקשער רב פארן קריג. ער זאגט א אינטערעסאנטע נקודה, איך וויל נישט צופיל אריינקריכן אין דעם, וואס ער זאגט איז אז כשבניכם גייען ענק פרעגן מה העדות והחוקים והמשפטים אשר צוה השם אלקינו אתכם, זאגט ער אז משה רבינו זאגט אז מה משה רבינו אתכם מיינט זיי גייען נישט פרעגן אתכם, משה רבינו רעדט צו כלל ישראל, ער זאגט והיה כי יאמרו בניכם דארט, און זיי גייען זאגן, משה רבינו רעדט, און זיי גייען זאגן אתכם, זיי גייען נישט זאגן אתכם, זיי גייען זאגן אותנו. וואס די מכילתא טוט איז, די מכילתא טייטשט עס וויאזוי די קינד גייט עס טאקע פרעגן. די קינד פרעגט עס אותנו, ער פרעגט נישט אתכם. ניין, די רש"י זאגט נישט, די רש"י שטייט. ניין ניין ניין. יא קוק אריין, ברענג אבער, ברענג א חומש, ברענג א חומש. על כל פנים, ס'איז א גוטע שאלה, ס'איז זייער א גוטע שאלה, בפרט מען קוקט אריין אין מכילתא זעסטו אז די שאלה מעיקרא ליתא לכאורה, ווייל די מכילתא לערנט אפ אז, ער זאגט אז ער זאגט אותנו, ער זאגט בכלל, ער זאגט אתכם לערנט ער אותנו. אויך די חכם זאגט השם אלקינו. אה, זייער גוט, דאס זאגן די ראשונים. so די ראשונים זאגן אז די חכם זאגט סוף כל סוף השם אלקינו. און איינער זאגט השם אלקינו איז ער נישט מוציא עצמו מן הכלל. דאס איז מסתם די בעסטע תירוץ. so, זייער גוט, גדלי' איז גערעכט. so, איך מיין די רשב"ם, אויפן פלאץ איז דא אסאך ראשונים וואס זאגן אזוי, און דאס איז זייער א גוטע תירוץ. די רגע דו זאגסט השם אלקינו איז א מחיה, איז יעצט ביסט שוין בכלל, און ממילא אויב דו זאגסט השם אלקינו, איז דעמאלטס איז וועל איך שוין טייטשן דיין אתכם אלס אותנו, right? דאס איז בעצם די ווארט. די רש"י זאגט, מה העדות הזאת לכם, דאס איז א complete distance, הוציא עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. די פראבלעם מיט אים איז, לאמיר skip ן די רש"י א מינוט, די תם הוא אומר, מה זאת מה אתם חושבים מצרים, דאס איז פערפעקט, תם איז beautiful, אזוי שטייט די מעשה אין די פסוק, די קינדער גייען זאגן מה זאת, עסט אים זאגן אזוי, שאינו יודע לשאול והגדת לבנך איז אויך beautiful. אה, די פראבלעם מיט די חכם און די רשע איז דא די זעלבע פראבלעם ביי ביידע, און דאס איז אז די שאלה וואס ער פרעגט און די תירוץ וואס ער באקומט match ן נישט, ווייל אין די פסוק שטייט אז דער וואס די דער מה העדות והחוקים והמשפטים אשר צוה השם אלקינו אתכם, ער פרעגט נישט by the way אויף פסח ביינאכט, ער פרעגט בכלל אויף די מצוות, קומט א ריזיגע תירוץ, עבדים היינו, יא די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען מצרים און צוריק א גאנצע מעשה ויצונו לעשות לחיותנו כיום הזה, א גאנצע דרשה וואס מען זאגט אים נישט, דא זאגט מען אים אפיקומן עפעס. by the way וואס איז אפיקומן? ווי קומט דא אריין? אה, so, יא, איז דער נוסח אין פארשידענע הגדות און ראשונים, און דאס קען זיין די פשט אפילו אויב מ'זאגט נישט אזוי, די נוסח איז אין מפטירין עד אחר פסח אפיקומן, עד אין מפטירין אחר פסח אפיקומן. די לעצטע הלכה, הלכות הפסח, הלכות מיינט משניות, יא? כל השונה הלכות בכל יום, השונה הלכות מיינט ער לערנט משניות, איז מען לערנט מיט אים משניות פסחים, ביז ווי? ביז די לעצטע משנה פון אין מפטירין אחר פסח אפיקומן, ביז מ'ענדיגט אלע הלכות און. ס'איז א בעלזער תורה? אה פיין, די בעלזער תורה איז שוין געזאגט געווארן טויזנט יאר פאר בעלז האט געזאגט די תורה. איז יא, איז די לעצטע משנה אין מסכת פסחים. אה, דאס איז א בעלזער תורה. כ'האב נישט פארשטאנען וואס דו זאגסט. נא, משך חיים זאגט א beautiful תורה. משך חיים, זעסט, דאס איז א beautiful תורה. משך חיים זאגט אז, אה, זייער שיין. אז אין בעלז זאגט מען אז אז ער פרעגט קשיות, דו פרעגסט מו, איין זאך, היקף, אויב דאס לערנען אלעס איז דא צו לערנען, ערשטע זאך איז, גיי טראכט די ערשטע זאך איז זעץ דיך לערנען. ס'איז typical בעלז, יא, חסידות איז א בלאט גמרא תוס'. די ערשטע זאך איז זעץ דיך לערנען, לערן, לערן נאך אביסל, לערן נאך אביסל, נאך אביסל. נאך דאס לערנען, נאך דאס טאג וועסטו אלעס, דעמאלטס וועסטו אלעס פארשטיין. פשט איז, איך I'm wasting my time דיך געבן א תירוץ, ווייל כ'גיב א תירוץ אויף דאס, וועסטו האבן א אנדערע קשיא, אויף דאס לערנען איז די תורה דאך דאס. איצט אונז דארף מען ענדיגן, די פראבלעם איז אונז האלט נישט קיין ערגעץ נישט. דו ווייסט וואס? מען גייט גיין נאך א משהו. איין מינוט, מען דארף דא ענדיגן די ארבעה בנים. לאמיר ענדיגן די ארבעה בנים נאך מאכן א המשך יאווער. איז איז אזוי, די ארבעה בנים זענען פיר פלעצער ווי די תורה רעדט א טאטע מיט א זון. און יעדע איינס זאגן חזל אז על כרחך דא דא טיפערע conversations, דא דא אנדערע, נישט טיפערע, I'm sorry, דא דא אנדערע conversations, די פראבלעם by the way וואס כ'האב מעורר דא געווען איז אז די חכם מיט די רשע ביידע האבן אנדערע תירוצים מיט די תורה, און די בעל הגדה גיבט זיי אנדערע תירוצים. די בעל הגדה זאגט אז די חכם לערנט מען מסכת פסחים, און די רשע איז הקהה שיניו, מען bully ט אים, מען רעדט נישט מיט אים בכלל. מען האט געבארגט ביי די רשע די פסוק פון די שאינו יודע לשאול, יא? בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, און מ'האט געבארגט די בעבור זה עשה השם לי, יעצט וואס די ווארט? די ווארט איז לכאורה ווייל פאר די רשע איז נישט דא וואס צו ענטפערן, איינער וואס זאגט מה עבד זאת לכם איז נישט דא וואס צו ענטפערן בעצם, איז אין די פסוק על פי פשט פיין, אבער אויב מ'גייט אים דא מאכן א רשע, און פאר רשע קען מען נישט ענטפערן, איז אין די דרש גייט נישט ארבעטן די תירוץ, דארף מען import ן די פסוק פון די שאינו יודע לשאול ווייל דארט שטייט בעבור זה עשה השם לי, ס'איז דאך דא א קשיא, וואס הייסט לי? לנו. והגדת לבנך ביום בעבור זה עשה השם לי. איז אויב די טאטע איז ארויס פון מצרים די קינדער נישט ארויס פון מצרים מאכט עס sense וואס די טאטע זאגט לי. בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. אבער מ'גייט אריין טיפער אין דעם איז די לי לי ולא לו. בקיצור איז דא דא א געוויסע בעצם וואס קומט אויס למעשה איז וואס מ'זאגט פאר די רשע איז אז מיט די attitude איז ביסטו טאקע וואלסטו נישט ארויסגעקומען ממצרים, אויב דו ביסט מוציא עצמו מן הכלל, ס'געווען גענוג אידן וואס זענען נישט ארויס פון מצרים, דו וואלסט אויך נישט ארויסגעקומען מצרים, איז קען מען נישט האבן די conversation basically, דאס איז וואס מ'זאגט, דו פרעגסט מה עבד זאת לכם, כ'האב נישט קיין תירוץ פאר דיך, ווייל דו טאקע, ס'מיינט גארנישט פאר דיך, ווייל דו ביסט נישט קיין בן יציאת מצרים, איך, ביי מיך מיינט עס עפעס, פארוואס ס'מיינט ביי מיך עפעס, ווייל איך זאג נישט לכם, איך בין part פון דעם, און אויב איך בין part פון דעם, איז basically ס'דא אמאל א bridge וואס מ'קען נישט געבן. איינער וואס קומט אן און לאכט פון אלעס ביי מיך הייליג, איך קען אים נישט אננעמען, און ער פרעגט מיך פארוואס לייגסטו די שווארצע boxes אויף דיין קאפ מיט דיין האנט? איך קען נישט האבן מיט אים א conversation וועגן לשם יחוד און תפילין יעצט, פארוואס? אונז האבן, אונז טרעפן מיר זיך נישט, און נישטא קיין ענין צו רעדן, איך קען אים זאגן ביסט גערעכט, אויב תפילין ביי דיך שווארצע boxes דעמאלטס whatever, איך האב נישט מיט דיך וואס צו רעדן. ווייל ביי דיך מיינט עס גארנישט, דו respect סט נישט אלץ וואס איז ביי מיך הייליג, דו דו דאס, ביסט גערעכט, לייג עס טאקע, איך קען דיך נישט העלפן, דאס איז די תירוץ. תירוץ איז אז אונז אונז זעמיר נישט אויף די זעלבע page, אונז קען מען נישט רעדן, אונז קען מען נישט negotiate ן, און ביסט גערעכט, דו האסט נישט קיין מקום אין יציאת מצרים, דו ביסט כופר בעיקר, איך קען נישט רעדן מיט דיך. ס'איז זייער נישט twenty twenty five, אבער וואס זאל איך טון, איך מיין איך קען דיך נישט העלפן, ס'איז ס'איז דא דא איינער וואס איז מזלזל אין אלץ וואס איז הייליג דא ביים טיש, מ'קען נישט engage ן מיט אים, מ'קען נישט רעדן מיט אים, און ווי ווי כ'מיין די אחרונים זאגן, איך געדענק אפשר חתם סופר, וואס זאגט אז ס'איז דייקא די פסוק פון די שאינו יודע לשאול, ווייל מ'ד ווייל ווען מ'זאגט אויף ווען מ'זאגט בעבור זה עשה השם לי, דרייט מען זיך ארום צו די שאינו יודע לשאול, מ'זאגט אים הער מיך אויס, אונז זעמיר נישט אויף איין page מיט אים. יא, ס'איז דאך דייקא די פסוק פון די שאינו יודע לשאול. די ווארט איז, מען רעדט בעצם נישט צו די רשע ווייל מען האט בעצם נישט וואס צו רעדן מיט די רשע. אונז זעמיר נישט אויף איין page. און ממילא ווען מיט וועם דארף מען רעדן? מען רעדט צו די שאינו יודע לשאול, מען זאגט אים by the way, ער וואלט טאקע נישט ארויס פון מצרים, אבער אונז, אונז זעמיר יא לי ולא לו, אונז זעמיר יא ארויס פון מצרים, אונז זעמיר יא א ברית מיט די אייבערשטער, אונז זעמיר יא דאס, און ביי אונז מיינט עס יא עפעס. דאס איז די דאס. יעצט קומט די יכול מראש חודש, יעצט by the way יעצט האט מען שוין געענדיגט אויפ set ן ווי אזוי, יא אונז בויען דאך א בנין, ווייל מען גייט זאגן ארמי אובד אבי, אונז זוכן אנצוקומען צו ארמי אובד אבי. די פראבלעם איז אז ערשט דארף מען engage ן די עולם ביי די סדר פארוואס מען זאל אויסהערן, איך קען שוין די מעשה, די ערשטע זאך איז איך קען שוין די מעשה, אייביג איך הייב דיך אנהייבן זאגן די מעשה פון די שפאלער זיידע מיט די בער מיט די דאס, די ערשטע reaction איז ווען מען רעדט פון קינדער, איך קען שוין די מעשה. די ווארט איז אפילו דו קענסט שוין די מעשה, רבי אליעזר רבי שיע רבי ד זיי אלע קענען די מעשה בעסער ווי דיך. און דאס, דאס איז די ערשטע הקדמה. יעצט, נאך מען זאגט פאר די קינדער וואס זאלן הערן די מעשה, יעצט זאגט מען פאר די טאטע אז דו האסט אפאר אנדערע קינדער ביי די סדר, יעדער איינער דארף הערן א אנדערע מעשה. דאס דארפסטו אלס די טאטע, אלס דער וואס פירט די סדר, דארפסטו וויסן אז מען זאגט נישט די זעלבע זאך פאר יעדעם איינעם, כנגד ארבעה בנים דברה תורה, און ס'איז דא א, דו דארפסט focus ן, דו דארפסט, דו דארפסט, דו דארפסט האבן input אז ס'איז דא דא א עלטערע קינד, ס'איז דא א בר מצוה בחור, ס'איז דא א א א א. אזעלכע חשוב'ע בחורים אזוי ווי דו האסט דא, איז די עלטערע בחורים דארף מען ענגעידזשן מיט דברי תורה, מיט די דאס, די יונגערע קינדער דארף מען ענגעידזשן מיט די מעשה, און דו קענסט נישט איגנארן די שיינע די ווייל דו האסט דארט א בחור, ס'איז א גרויסע, ס'איז זאכן מ'דארף זיין מורא'דיג מורא'דיג נזהר, ס'איז דא דארט א בחור, מ'דארף קענען כנגד די בנים דברי תורה, דאס איז אינסטראקשענס ווי אזוי דער טאטע גייט יעצט פארציילן די מעשה. ווען יחל מראש חודש ביום ההוא מצה מרור מונח לפניך. און אונז גיימיר דא מוזן סטאפן, און אפילו האלב פון די צעטל שטייט האב איך נאכנישט דאס, אבער אונז האמיר א גאנצע, מ'גייט עניוועי דארפן ממשיך זיין, סאו וואס זאל מען טון וועגן דעם? פיין, דאס איז פארט וואן.